se ilunga e te toi fo I mai I le lau ele na fo I mai ele tu fai mom tofi Ia le whaatua o ia loa lofa I so se tangata Ia aua ne tan mia lau whaalo ala I le suma lio neo leo langa le ni Ma ia mana tua Ia whaamua mua le tua I neo matato te whai Awa pe e te le toi fo I mai I au lau whanua lana lau au Ia aua ne ngala O oe o le Samoa moni Vai
tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia fo i le vani monimo le ngā luenga e o nā au. O loo tau atu le upo le tasi aso le tasi aso. O loo whaailoa fo i le poto e le tasi po i le tasi po. E le aise ngana, e le ai fo i ni upo, e le langona o lātou leo. O atu lo lātou Iesu le lalulangi umalawa. Ma lātou upo i tulu inga o le atu laulau. O le atatou talo. Le atua tas tolu pa ia e o lau fia o le atua le tamā o le alu ma le angang pa ia. Whaafitai tele o na nei aso. Mātou wa ai le oso mai o le la ma le fotua ia. Ta apele o loa o le nei atu nuu ma le nei lalulangi. Ia inisi o vaenga o le nei lalulangi o lo ufitia pea i le pongi saa. Nisi fo i o vaenga o amata o na malama mai o le tae au fo a o le nei tu wa whaifo le la le tua whaaftai au ngā luenga. Whaaftai lo tamau ainga. Whaafetai tele mea wa e fo ai mai. Whaaftai lo leo ina le ulfafo ma le ulfale. Pe au ma ngā luenga se ia o lawa i ngā luenga. Ai mai se o a onga. O lo e tai pea. Whaaftai ono lo leo ina pea o le toa tele. Pei ona mātou i ai le whaamai. Vi ia oe le tua pangalea. E vai mau mātou se. Wa mea o mātou whaia. Ve ia le sātau o le manu malo. Tongi o lai o mātou le ama. Le nei tū la, we e si la fia. A matalia o la mātou Paul Kalame. Ia ona o le whetufa tufa, ma ia longo puia li. I o ani o mātou manatu e whaalia. O laua fio e ala mai ai mea uma. Awa nei o mātou whaia so mātou manatu whaasau sini ma le fia poto. Ai o mātou whaia ma le nganga whaamau lalu. Ina ia maua ai se langona e o mātou tangata. Ai mai se o le nei lalolangi. Patasi mai lau au na nei, le whaatonu. Fionga ia tui la epa, whaafetai sua wawea o ia matai ulu o la mātou nei Paul Kalame. Ma futa mai oe, tātou malawa fio toi taimi o la mātou Paul Kalame. Ona o Iesu. Amen. You booked a coat. Ya, ole naua o tau whaafonga. Talia o na tātou whaafo I pele vi inga I le atua. A matai le nei Paul Kalame le nei afiafi a latu le si ufafonga o le tae au fau vieidi o Samoa. I lana au nanga. Tau taia I le au nanga o tiute ma whaiva. Ya, whaatalo whaatuai le nei tu la. I le pa ia lasi o le tātou atunu. Tu e whao le neke lope o lo tau o poi ai. A fua mai maunga tetele se ia pā ia maunga iti. Ia ai le ngata I lea. Ma tau te whaatalo whaatu fo I au sina o le tātou atunu. I ta maa matina mātua. Ia o lo lātou puno wa I pea. Ia wāse manuia ma talo mai mo tātou. Ai le ngata I lea au ona. O lo whaatalo utu. Te tonu a fioanga ina I a wā se no manu. I a wā se manuia o Samoa o lo ta ape loa ta mali I matu. I a tunu mamau. I a mai se o sio tātou atunu. Me le mātou te whaatalo whātua le nei tu la. Mātuai se nganga. Mawai le nganga o tātou maftanga. Ina ia
mauai pea ia le whetūwhainga, ia awale nei tu la le fiafi, ia la mātou whaatalo whātu lea, ve ailo leo e whai masui tau moli, o le whaatonu o le nei Polokalame, na fionga ia tuila e pa whaftai sua, ia whai lea mo mātou, ia e meise foi o lo tangata o whai mau au nanga, ia o le lona lima ile nei, o talo na matalia le nei Polokalame, ia ona o le fia tautua pea, ia awale si fofonga o tae au fou, Radio Samoa, mo sana au auna. E le ngata i tonu o le nei atunu Amerika, ia e maise o se lao, i tu e whao le nei ke lope, mātou te o atu i aila mātou, sa mātou leo, ia awai Samoa, las ia e maise si o tātou atunu, nia le melea, ia o le pese lea o le ata atu, ia e whaatalofa atu ai, ia o na matalia leo le tātou Polokalame, Felice Mikaele male, o fia lo au, usi lau whafong. Ato
Felise Mikaele na ma le ulufia lo au faafelo ai atu ai lenei tula i le paia foi o le tatou mafutaga ia mai se foi o le nei pokalame ia faatalofa atu ia Johnny McLean, Lina Lui, ia mai se foi si Mativa Leota, Julie Lupe, Scannon Wikwifi, ia Malia Iosefo, Lango Fauma, Tinei Ray Brown, au nei Pangafoi, and Anna Vivi. Ia pe o lewa ngai tawatu, ia faaftai lava ia le tō whero. Talfa mai le nei tula, ia, ala le tātou o kalame pe ona iai ia e pe ona watu le tula e lua tula mua ia a matai ia le tātou po kalame ia a walawa ia ni molmana ia misi foi o whamanatu asa soifua po asa whanau ia ai meise foi ia ni anniversary whai puiponga ia ai meise foi o tautonga ia waulia mai ia whai lua mai la fo mai ia se lungal comment ia le pese ia me se foi o ni me pai ona tatuai ia awa ia le tatu felo ingal netu la le fiafi ia me se foi ni se fa fianga se me o lo ia fa pena lava ia ona tatu fa so ia le si lu tu la mo ia tatu te tal no ai tala fa vai fa no ia ai me se foi o me o tupu o le atutupu ia ma o tupu mai i to tonu o si o tātou o tunu ia le foi vai atu ia o le foi va loa se fuiva ia o le fa talo fat e mai tau atu ia le foi fa tasi mai ia ai le ngate lea ia o lo pe ona iai ia ai me se foi tātou tala fa business va loa se fuiva mai Queensland Australia ia ai mai se foi o nisi foi ia ai mai se ni anniversary ia e fa pena ona tato mauaile ma fanfana o nei tula ia ai mai se foi o nisi o fa fiang ia e pe ona iai ia ona tato tuale o tato tala fa pisnisi ia ai mai se foi o tato news mai Samoa ia e foi ona tau silafia po a foi motu ngā awha ia o lo iai le nei mai tau ia tā pena atu si o tātou watunu ia a wāla na whai ngā pāloka nei tula leititi ia pai unga se aso nei masina o tātou amtalia nei foi o tātou whaasopolia mai November ia o lewa toi pauli nei o le toi masina e sfultasi ia on tātou taunu ula ia le si ui ia au lo anga le lei pe le tua i lo to soifua ia ai mai se si o matou wola e pe ona ia le nei tula te minei o leo fa solo matou o le afa le lima ia Amerika nei ia masalo ia nisi tu o la langi po fialavo to mai mo mai ai ia masalo nisi ia wa faliu foi le se taimi o le uli ia mai se foi o le foi wa fatu malama e taiao ia ai o ngala le pai lava lea ma mea tātou te manatuna ia o nisi fo ia whatunga e me whai ai o na tau manatuna ia a wā lava pespesenga ia e alai fo lea o na maua ia ni manatu ia e mai se fo i whasoai ia au iai nā tunu fo i pe o na ia e mai se si o tātou a tunu pele Samoa ia me lea ia ai e langona il nei tula o lea lava o lo tātou tātou whetulu ia ma le nei whaama ioi. Ua masalo ua ti ngā fo i o tō whonga ma inga i le whaalunga mai so o le tui atu ma tui atu. Ona e le o mapu i le whaama ioi. O le matua esel mele ua iai. E o lawa ia i la tō ua whaitui. O le a ua pei ua mau atu o le ua toi a tau a whaina nisi ioi. Ia ai manatua ia e te taua o na tātou pui pea. Ioi, pe o na iai le whatonunga ia awa ia le tali foi o fonga ia po le mask, ia mai se foi le ba, ia mai se foi ia pe ia o le tal foi le seso ia a whatalofa ia talo atu iai ia e leo le whiasongi ia mawai foi ia ai mantua le o le whamai o le malo si nei taimi pa ul me tātou waulia ia se o tātou wai
ia pe mata e ia se swinga lo saure si tui lon tolu ia o le nei lava o lo tau longo pea malanga pea ile ngata el tātou nei le tio ia ai mai se o se tu New Zealand Australia ia ai mai se la lang o fia lava o lo iai le to tele o tama whanau o le tātou atunu ia alo faia ioi o le upo e leial pui e lo ton fitia ioi e leial koe mau manatua ia au umana e whali tui awa le whaia tui ia e pe ona tātou maua fo si o tātou atunu whaaftai o la aua whaasolo manuia le alu al tui ia ai ai fo ni lawa ia le nisi o lo whaatui esi ia e ope whai e uia whaapele yo atu le tui Samoa ai e ia e toi titia te ia tātou o toi la vea atu ia leo a mata ona tau whaasolo atu ia ina mo mali atu le whaama ia e pe ia lei o le alu aku e saulis ia o le ngangal na pe ona tui atu ai pea ia nei foi pokalame ia empai ona watu ai ina ia o tau maua ia le nganga seo ia so ia tātou te whaalongolongo i nei meo tele o whaasalalonga saulunga upenga te whailangi ia e mai se foi ia e le tua ia au whailotu foi o nisio ia ai e pei lava o manatu ia le ai e upu asi o tātou e pule a stafine i la alona ma ioi e pule a uto ia a o le alanga lava ma le tua lalo atu ia le foi pe on to whaafonga foi nisio whaatunga whai mai tau alanga Solomon ia o tui atu pea ioi o le tui ioi o le nei lava me o le tui ia wale pui o lo soifua le ngata i tonu o lo wainga ia ai mai se foi o maftanga fa le kalesia ia ai mai se foi maftanga a inga ia o lo ia le nei vai tau ia la lea ia lo fangia ia tātou atunu ia ai mai se la tau o lo maua mai ia tau tuana e oi fai o tui ia ma ia tātou maua ai le nganga ina ia whaasolo ia maua ai le malosi ia ai mai se lava o o lo to mafuta foi ia ma maua se so tainga ia me lea ia nei tu la o e foi o lo fata otolia na yo tato ainga Samoa e le ngata i mai o soifua ngase o le tino e masane ai ia lo fangia le tua mai fatu i o le suka ia so se ngase ia lo fangia le tua ia tal apa mai peo na awalofa e ngata lea ia maota ngase i so tātou atunu ia mai se foi o tonu ainga ia mai se o nei atunu ia male nei lalolangi atua ia whaalao peo na awalofa awa e ui lava i na tātou peo ai pea ma ia a o lo iai pea ia le maliu ia male oti ia le ngata lea o lana wala au lea paua leo le mea leo langa ma le soifuanga nei o le tangata ele ka umai e le tua po le altaimi ngal paua le mea whaelo mai e sau pe o le ngoi il po pe au le taimi e o mai e le wala au ia le mea la lea ia ngona foi le nganga le nei tu la le nei foi por kalame o le siu fonga o le tae au fou radio Samoa ia ona o ua fai i langi la na tau folaunga. Ia o foi o iai ia le ala au o le tua i tutonu o ainga. Ia ai maise e le ngata i lea, ia ai maise foi e ka le sia pe una mafutai. Ia alofa le tua, maua le wha mawhanwhananga. Mainia le apa le au le tua, ia wha pēnā ona o i tonu. Pea ona whai mai o le na fionga, amu ia e wha anonoa. Au wā e wha mawhanwhanaina i la tau. Ia o e uma o tā o māma tina mātua o wha ta utolia foi ono ngase. Ia alofa ngia le tua, mea la lea. Ia o le nei pese e au alofa atu ai. A wala atu i le nei por kalame tau tai ia ele au onanga. I tiu te mawhaiwa. Mai si fofonga al tai au fo radio Samoa mai Long Beach i California nei. Lea mātou te wha maise atu ai. A ia mau ai fo se toa file mu. Ye o wha ta utolia i mai ngase o le tino.
ia o si mai whaafonga. Matangi liwoga o lave lave ua sao pe lava o le aso malo na nganga pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai ui i lea o te ono sa i se ia pele tai o le a matanga o le nei mafutanga na ui ala malama lama e masani le kerisiano i ana tu e fa alea mama na sao le tali se iai se aso ai tato no fo ma tau vai ta talo e pule le atua i le ta i mi olona pina ngalo awe o le alofa o sili le nai lo le aroma le te leo mea o lo o soi fua le whaamasino i o tātou tangata lilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia whaatasia lona fina ngalo ia o malu e male fia fia e le tatau e la i titi lona mawhawhau ai mana tua e Samuelu ia Iese malana whanau au e matutua sa malua li'i a e na whaauina lava le wiki o alau le tua so e le malama hai lava se isi to e mana tuai po ia kopo na fili o ia ilona loto i le teine la ititi o rasela o le na whaatau mai o sepa na whaatau atuai i ai kopito o le manui a le na salilo o ala o le atua e whaale nganga e le whaale tino aue o le alofa o sililea nai lo le auroma le tele o mea o lo o soi fua le whaamasino i o tato tangata nio o ia lea na te tofia o e tolua ina ia whaatosia lona fina ngalo ia o malu e male fia fia le tio ai le whaata oto i le whawhine tau tala so o e le ai sona e se senga ma le tutulu o se whale o se uso e ua na o se tā mai titi a tā ele e tau pisi
Whaaya ngangana e ua matu ne I maawilili I tainga ahu I le ino sia Pesela au e tu mai ai o ia O se suinga foi la uva ai Toto nuole e kalesia Ai ui I lea o te whaamalosi Awa o fuana o le alofa moni Tau ulima o e mao Mai le langi le tofi Awe o le alofa o sili lea Nai lo le auro ma le tele lea Olo o soi fua le whamasino I o tato tangata lio O ia leo Na te tofia O e tolua Ina ia whatasia Nono fina ngalo ia o ngalue Ma le fia fia O le nā ia le se tasi fo I whātunga se tasi wa lawi loa ia o sulibeta kuwena ia ma le alofa I sili lea le ana watu ail whaamaisenga ia ai maise fo I o le tote e o lo whaata o to lia whaatalo whaatu wa aloa si fuiva ia ai maise pei tawilili mai puispe ia viva sua la lulu ia le alo whaatu whaatonu ma umo oema na foi tu ia me se foi tu fine ia Mariana Masina ia penina sua mai fale asi u Samoa malo lavo leo vai atua fatasi mai se nisi foi mai se o tatu watunu aftai msalo la o to ia leo tau faifo le uli ia mato leo o le fiaf malo la aftai mai fale asi u ia penina sua ia me se foi leo fatasi mai ia se pepe a fualo talofa lava ia mai ese tupai o leo le ataina atu ia le alofaanga leo wa mai wa loa sifuiva ia o lato ainga uma ia Amerika i Oceanside Alaska ia mai se foi so se tu o nei atunu o lo iai ia fai mai o le e o lo fatuai ainga o tauanu ia matupua ia mai se foi o alofaanga foi mo nei polo kalami ia whaaftai waloa mo alofanga ia le pese lea pe ona e whaatalsanga ina le vii o lea fioanga loto whanga mai a man Singapore Pena mea uma ile raa o teno foi tuai loto whanga ai alupea oi o le mata apa ile ana papa kanoa nei le foe uni o le
pusie Kanu male malotokana Sata wole taua Isale aumua Sapa atumulia yu umawa tuua Faato ala veia ele fili ia pale puasi ilo ale taua Joe maua ole tuia tua Sale bala si ole aina lea Tula na mua ipai ngamea Ai ngau tupu inu uma Samoa Sale bala si na mua ipai ngamea Ona tofu o upua Samoa ole atu ua vela ua faasosoa ua lele ole rupi malemea atoa malelau olive naileva aonoa aoa uneila Olela awole toaka Etukutuku malie Maala usisala Onaifua ole Oli ole toana No uo kusasili Lenu uolo tofana tato muaya Ua malefia Maafeyole matai ainanai tapuania Sale balasie Ole kua matani O kua tusia Ile talitarie tato muaya Ua malefia fia Maafeyole matai ainanai tapuania Sale balasie Ole kua matani O kua tusia Ile talitarie Nao le fioanga I lutpanga le ana mol manao mai ai va lo sviva a talo fatu I se tupai mai Hawaii haloa io le fu vai atu io fa tasi mai nisi mai Hawaii fa tai lava ia me se foi o toftala se fina vale talofa talofalava ia longovi on semo yang hen ia tai talofa lava ia mal tele lava o lo mafuta mai le nei tula ia ai le a tatu ia le tato proclame le o le fa salonga fa business ia se o to mai mo mai ai fo ia lo lang ina fo nei proclame si fo fonga al tae fo Radio Samoa Long Beach mai California ia El Rubio. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rubio's Tuna Market it's a tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai.
e whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au i le El Rupios Junior Market i to tonu o le ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau Baile te te se ne ima imau A fi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito i te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo whai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka mare, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le ukaku nye tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo i. O le nā fuera tau whala awa tui au, peti sila whiere whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima rua. E maua umai mei. E maua umai nasi, te latu o sound le au Rupert Junior Market, i ta tonu o re ai o Long Beach, i le lima rua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tangatalo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa whai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo lo pe e fio to matana to au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe valau de telefoni de limono lua fa fitu tasi iba valu El Rupios Junior Market. Ya, ole nā le whaasalalonga whaapisinisi. O e lawa lo manau mia, ia le talo, whai, ia so se tau mawha Samoa, ia. Ai ane, afe ane, El Rupio Tuna, telefoni 5 lua whawhitu tasi iwa valvalu. I Long Beach, 5 lua tasi olo na address Long Beach. Ya, se afe ane iai, olo iai foi le Western Union, ia mai se foi o isi a company e awe tupe whaamoli Samoa. O nā foi olo iai ia oloa foi e fsoaswani i mea tau whaawelawe. Ia e pusa pisupo, ia tanga laisa, ia e maise foi o kanga talo, ia o mea uma, e maua umaina, ia e maise ai o tanga luau, pe on tau whaafonga iai, e se lau popo e balu ai kanga luau, ioi. Mkau ki al me lewa iai, ioi, ai, awhia nei nā, ile a Rupio, ia se tasi leo, whale o lo lātou, langolango ina nei, whaasalaunga, ia ile sunga, ile ia Rupio Junior ia malfaltua ia fou o maua mai ai se sosoan ia awa ia se tau ngofie ia o me uma pe ona iai i lo la o faleoloa ia mele ia la se vai atu ta atu le pesele ia e fa uma toi fo ia tato o nanga ia me tau fa business ia on tato walo lola ia lea ia lo faanga pe ona iai tato lo faanga ia aso fanau ia aso fifia ia ai mai se foi anniversary misi mai ala fafo se anu ile ringa wa ete fia si fia tu seta una ba uele ali ta ilua ba eta ilua yang oleh mulmana mai ana vai ia ia la usiba yo ta se fa tu anga mole au talambo e ba ile la fa fia tato se saunga luenga mo so ba falao e o mai fleso ma o male mangava so fui passa que sole ole kupulanga o que se ma sole fia kama le ngale falo alo e wole ila wale ma fau o ma fia ila o ia la kama yo isi ku e ku fau la ko pini kama mangule le au kama fanga o lo ko mo pe ku wanga mo o ia e o ai ko ka una ma fa ka
yo o na fua e ke ruru e ke koe sere sere alo funge iro yo ma kua pele kau kua ngale o la fa kua kua kongi mangu ya mai le kua leia le baby au ka fa ma kua a mai o singa fau kua ale o le nga ko angai le fai fe au o ye ki makama fa ala e au fa ya fa pe nga mangu ya lo wala kau ma au e mama la mangu kua kua nga ele o ia la kua kama fa inga ai mo se mangu ya lo wala nga se alu ile ringa wa ete fia si fia tu se ta ona pa uele ali ta ilua va eta ilua fo ilima awola ete fia ta ma fai fica no se fa tu anga mole au talambo e fa ile lau fa via tato su e saunga luenga mo so pa u falao e o mai fle su ma o male mangava ya ana ya lo tali lo mana le sa mai ya siva atu ya na au le fia kama faifika ya se tasio fatunga ya lo mawai fo ni tula ya siva mai ai ma tatu mawai fo se ma tanga pe ona yai ya te mil nei ya mai ya lawa ya so fanau ya ai mai se fo yo ni se famna tuina ya na lato aso anniversary ya mai se fo ni fai poiponga mo neiva yaso ya le lava na tu mai lunga i le komeni ya oe mol mana o yai ina ia mafai ona tai natu ya au tato yai o leo fasolo atu o leo le ata le ono ya i matou nei ya ona fa waula ia le si tu la toi ya wa lava ia nai fatunga ya pe lava na watu ya o leo la tang fai atu e ta atu le pesele ya amatai le nei foi proclame ya wa ya le aso fanau ya aso fia ya mai sol nei vai tau le o tu lata mai le Christmas ya pai le fai lungaina ya wa ya le aso fia o tatu li imol tatu faola ya le mela le ya le atatu le punia lava male tata tuli mai le si fonga le tai au fo radio sa molana o nanga tau tai ai ya o nanga i tiu te mafaiva musi lau fa Wa
tasi na whātunga, tā tuli, ia, pe ona pese na atu le puni alawa, tasi o whātunga fōu, lata mai nei, ia au nau o tō whāfonga mai ai, le whaasini mai po le ale makaongeongea. Ia o nā e pe ono whai atu, e te sā ili ai pe ai whaalongo whaafonga mai I pesenga. Ia wale asisi mea e whaatu sanga I ai, se vai atu le whaafonga ia, o lau fofonga, ia e pei whaafoulinga lea, ia e pei o le nā, ia lai o na avea le wainga, ioi. I melna pe ona I whaasini mai, ia e pe o le nā wawatu, ana al neitu la whaatalo whaatu, I tū malai lilo mai awa. Ni moni vai mai Auckland, New Zealand. Ia ai mai se foi o nisi wa whaatasi mai le nei tū la, whaatalo whatu tā vita lio. Ia ma foi Eric. Ia ai mai se foi lava, ia pe o nā watu, ia tūlanga pe o nā manao ai ana I le winga o le mata ongea. Ioi. Ia wa foi le skemi ia ngā wha iwi solo a o lomaka. Ia au le nā. Awal tasinga me pe whaia ngai whātunga pe senga pe ona iai. Ia pe nina sua, ia ma lofaanga, mo Josephine au lawea, ia ma le whanau, ia mai se, ona iau a inga tua tele o tau whaamomole lau sunga, ia o le vila nei, o le awhioanga o whale asiu, ma ia vani te loa o lusina, ia si maia, o leo le ataina atu, ia alo whaanga penina, ia mo nā tau pe o na e na mia. Ia o si maia, si upofonga le tae au fau radio sa momala na au nanga tau te iae. Au nanga, ki ute a whai.
Ya, lena ua tatu le pesmol mana ona pe ona faina ya ai fatal fat tapunu ang bale fo le siwao vi meyes Herman Coach ya ai mai se foi o nisi ua fatasimai nei tula halo lava le fatasimai ia pe ona yai maftanga la kisa mai Seattle Washington ya faftai dai le fatasimai ya ai mai se o lewa mai foi ia o le veitle lewa iai le tatou tupe kaunti le Samoa tasi tala Amerika i le Western Union ai lua tala falima i le tupe Samoa pe amana e ave sau tupe o lewa mai foi faaftai ia mai se foi o le via manes transfer tala kasi tala Amerika ai lua tala fasu taseni ia ta tupe Samoa ia faaftai ia vai o lewa mai tau atu lava ia o lea lava o lo tali pea ni asa soifua ia ai ono le nei vai teimi ia o le whaamai ia o lea lava ia o lo o maua pea ia le soifua lau lei ia whaaftai seu pepe afualo whaaftai talo fatu ia mai se foi lava o nisi o lo maua mai le nei whaasalaunga ia pe ono lea lava o lo tātou lunga ia o pese mo na fo ia wa so fanau ia wa so o le ngata i mo meu anniversary ia fai poiponga ia ai me se lava o nisi e pe ona ia ni aso fia ia ai tasi fo le a fai lava o le lava o le ai ni as fanau ia o le pese le o lo fa tuel ne por le kalame mo i la to uma lo famna tuino to wa so soifua ia ai maise o le nei aso ia mal nei vai aso mal nei masina wa matalia ia matou te whaamanuiat ia maua nisi ase tele ia whaapopo le atua le malosi la tino chili le malosi la le nganga si ufonga le tae au fo radio Samoa mai Long Beach California nei ma le au nanga tautai ae le au nanga tiute mawhaiwa le pese lea ana le se noa oe mai le puni alava Manuia o tō aso soifua. Fetuta iala ilo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe usele lailoa usele iloa ina le matuitu itinga Soe fama ile rai Wana o a upu O te tō manga ia
Ia, o nai whātunga na, ia awa lava, ia le whanofo filemu, ma whafonga fo ia awa lava, ia se soifua. Ia ua soifua mai le nei vaitau, ia ua tūlata fo i le whaiunga o le nei tausanga. Ia almea lea, ia ana wiwi, ia o leo le ata atu le pese leo le anniversary lea na manao mai ai. Ia usi mai a lau whafonga, ia o te manao, ia te oi. Lo fatu e a fai o le a e a lua tu maya te mana ia o eu sei se me o te langono le lo pasa o ta o tu lo te mana ia o hano o mai ai e ai o ape e ai to e mana tu mai ia te mana o ia oe e monio a uo pe ua pasi si poi lo te mana o ia oe sao e no for mai Apai suma ele o que tau e sili ai una tu e na tai for you so kumana o ina nei e pasi sili na se tasi ino po male pa anonoa wa ile mailta aluela e apa yo lo pina ngalo la buna te mana ya oe wa opolea ma fuai ona le mawa sabe te mana I know for mine.
whaafonga i le pese na e mol mana o mai le nevesu. Ia o te mana o ia te oe, ia se tasio whatunga, ia ai ni moni vai ia le vi ile nei o le fanga. Lea sa e mol mana o mai ai, ia lea la tai natu, ia e walo fai foi, ia pe o na mai mo alo faanga ile nei tu la, ia o si mai. E pa fonga si fonga tai au fo radio Samoa Long Beach, California. Mai na o nanga, tauta ia, au nanga i tiu te mawhai. Ia, le nā ia le mawhiawhianga pe ona iai le neitu la ia atasi. Ioi, whamalu atu ia ona wawhai wa moku ia le pese ia ona ia tūlanga whapena pe ona iai ia ai a tonu lava ia e se taimi ia ona toe pawau atu la ia leo nisi whatunga ia al neitu la ia i tu malai lilo mai awa ia le vi le nei sa tu malufi sa moli mai ai o walofanga ia mai se a inga i Alaska i Australia ia sa vea kuki ia usi mai
Au nanga lava nea si ufonga o tai au fou ia walan po kalame aso whana o aso soifua ia e maise o aso o anniversary ia maso whai puiponga manisi aso fia ia o si mai alau whapong. O lo whaanga lava nā pe o nei ai nei tu la le fia whātālu whātu ia Malia Ungia mai Las Vegas neti sau a Charles ia ai mai se foi ia nisi o lo mafuta mai o le mawatu ia o tau suafa ia malo lava ia le sai mai ia mai se o tātou pōkala me ia o leo te mau ia o leo la afa le ono i nei ia o le mau atu whaftai Herman Coach o leo mai tau atu i New Zealand
ia lea ua tā le lua i le afiafi sefuluvalu le taimi niusila malo lava faafetai taulogologo mai foʻi ma mafuta mai ia le pese lea tapunuu agavale pei ona e moli manaʻo mai ai sei mai Samoa ia o le faaga lava mai sifofoga o le taeao fou ia lea o le ataina atu It's J DeMarco. It's a new one, baby. Let's go. Mo ole loko male pa kumaga onga go fufusi loka ngaunga wa. Kake moe vale sumalula le leise ole bango ka fia faya. O ka fia ma ko fa ali mila ngo fa soa before ni mga. Kile keni mo o ke moli ma wa tawa tula umba ai. Asa mai malotino baba I find my love fat Wala lele ile van Pasaloa iyo falling O selangona watu Kumai tutonu ya ita Find my love fat Ba I just maya Olo oseina osea lefa wa ato Na o au mai ai le tuana lolima if I'm osei Samoa te lulu ina malo uanganga mautinoa Na ole langie fatu umasila Lo fatu wale ato wale Words couldn't explain way that I felt it inside That was really meantime When you kissed me, felt so in love Beautiful, you're altogether placed me like a seal over your heart Your beauty's insane, so I say it again Lo fatu e fino pe ai ande e a If I'm okay, you in my life, there's no word of being Olo oseina osea lefa wa ato Na o au mai ai le tuana lolima If I'm okay, Samoa te lulu ina malo uanganga mautinoa Na ole langie fatu umasila fia Lo fatu wale ato wale Just wanna have feel, chill, feel love inside No matter what, no matter how hard it's a journey, every sacrifice clear In the arithmetic of love, 1 + 1 = enough And the definition above is you and I But when it touches my heart, it brings tears In different situations, difficult bonds In my timeline, never mind Please promise me one more time You will never forget me If I live my life Osea lefa wa ato Na o au mai ai le tuana lolima If I'm okay, Samoa te lulu ina malo uanganga mautinoa Na ole langie fatu umasila fia Lo fatu wale ato Lo oseina osea lefa wa ato Na o au mai ai le tuana lolima If I'm okay, Samoa te lulu ina malo uanganga
Mo nga sa ilo uroko o kam fayak po faleo nga yelo. Ipi upo fa pele yale mo kurba o ilo re mafuanga. Kay mi mo aya ya oi. Pe se la sulu pe ama vai ki mo. Fa pe fo io se fua rosa a kala pe ama vai fa. Vai. Ke vai sa up. Fo yalo lo. Lea fo isa ukari e kusai maso ufau. Wai alu aso, isau aso. Ya. Inga lama na malo faangan na pe ona yai netula ya pe ona mol mana o atuai ya me se foi onisi o lo faanga pe ona yai netula la fiafi. Ya le lava lo mai tawatu malo pa aftai. Taile mafuta mai ya me se to telefo onisi wa le mawatu to swafa ya le lava lo tato yai lunga ya me se foi o fa fianga. O neti sau Charles i mai manono ia lo lofa mai ia mai se nisi mai New Zealand lo lofa mai ai i lau i tangata ia mai se fo nisi o lala nei manono mai i Amerika ia lau tu peselea lofa mai ai neti sau Charles ole a inga le tai mai le si poponga le tai a fo Radio Samoa tauta ia a waunanga Io te mawhaiwa, Felice Mikaele, malana pese. Ole ola na tau
le toto o e tausi a le pea la pani. Le na ia nisi foi lava o alofaanga ia e pe ona iai ia lewa mai tawatu ia le tufa tielu ia le sa e mol mana o mai ia mo le vi o sale au mua ia ele o iai se na le vi o ali pata ia e o lo fatu ai ia mele fa malulu tuai ia o le la ta atu le vi o ali pata e mo o lo fatu ai le tofa ia falo mamanga titi mai te fua ia o lo ta mo e foi le tauanga palota ia mo le palota lai titi ia usi mai la fa fonga ia le o nanga nesi fonga ta ia ko radio Samoa mai Long Beach California ia o nanga tauta ia si oi pa apele pele ina oa te ulua inu oa lei pata ilo tofanga I tutono lo witu malo e pele ilo uanganga fio mai le uso ali imalala imaota mamalu mai le fale fao sale apanga apea ko ilei tu wala opa iana o matatu eleva e ale fala o otoma le amatanga le ema le ai so ifua ile ali ifa ola ilo witi mafa atauva ai ema eu o ilo tulanga ai uala wilo o e ile la lo langi malene ivasa tali wane ile fa ale anganga itu tonu osio wala la fanga aso fitu katoliko pati pati malela osa malu malu tapua ina matatu fuilo uanganga o tele tua oela upele maile amatanga fio maile uso ali imalala imaota Amalu mele fale fao sale apanga apea ko ilei tu wala opa iana o matatu eleva e ale fala o otoma le amatanga Talo fatu il faltua ia soli ulale tai il mafuta mai e me se foi o sein leti ia seu pepe afualo ia o leo la taatu lau peselea ia mo levana e mol mana o mai ai ia vai o le peselea misilu kisua fai mai ia awa ia le tautonga fai poiponga ia mai le telefoni ia usi mai si fofonga taia fo seu
pepe afualo ia le pese lea mo le manao mo oe. Sasilia pe ana o le whanau mai le ano ai o le anga ua la fo mai e lo ainga ya te au le pongai lo tau mawhai Tere salau pele O le ale whale belawe utu Sa sili ai Pe ana o le whanau mai Teresa Se tau mai O le ale whale belawe utu Le ano ai O le anga ua la fo mai Hello ai Ya te au Le pongai Tau mai Wai wana upu e se ya te au O lo tina Wai ia sau noa mai Teresa Ua whai atu e lo tina ya te oi Ua mai mau oe ia te au O lea ea le pongai E ai Teresa E tu sa lava e le sono muli le ulo whai atu e Awe fatue ua tui ua tina e lau ainga ai le ai sau sala Teresa lau ele o te ofo ia te oe ai whaamalo ia te ua o wiloa e whai lau ainga le ai Teresa ua lewa na mate te amane whiwhingi le anga le na ua o se se I lo une le malama lama se awe te whapena o te alofa pea ia te lo wha moe moenga sa o ma fau fau I ai ua leaunga ua masa le puwai ua o iloa e whai lo ainga whai atu fwoi wa lewa na pale wa alfa fine le ua o se se I lo une le malama lama suma se awe te whapena o te alofa lo wha moe moenga sa au ma fau fau I ai Teresa lau pele ua leaunga ua masa o te whiawhiwhi le puwai lau pele le ali ie le ali ie pe ai ea se tofi o ita Pesel na lo lo fai a seu pepe afualo ia mau lo faanga na ia na watai natu mo le anniversary ia le pesel a Saint Leti ta lo fala opionga na ia lo faanga na ia lo fai lo fai ngalwenga le fast freight and removal le e watu nei New Zealand
le fionga ia pali Francis Pulai ma Hussein Sein Leti pe mawhai na tā mai le pesa le unmuanga tuai. Ia, o leo le atai nat, ia le pesa wautou alofa, le alufaanga lea, mai timufonga tai a for Radio Samoa Long Beach, California. Usi le papo. Patai palo umai le nangata sa tau kuhi ai le palata, o le uso e to alua tama o si malapa. Le paa, la fe i le vai o mali o lio, ua le sao o te tele tawhena, o ina lava na mahua i lo la ese nga, o i talo fae, i si ana malanga, le malanga ua whaama me vame, a fua mai nei tu, o tane solo mai, il è molto tele o sala fai. Ua tau le malanga i le alo fio a ana, no foloa o le paa i a fio mai le tuia ana e wha manu i le maita e le fo i le ta e le na a e malo ai pulu ta e le o i talo fae si ana malanga le malanga ua wha vave a fua mai le tu o tane wha solo mai le motu te le sala fai. Ua totalo aneloa o le paa i totonu o le ana, ua waaia i lunga o le papa puluta ele ale tuia ana, ua fono ai loa lana ama ma ua toa ai o le paafana u le te ine o titili muli mule tama paa o i tano fae isi ana malanga le malanga ua faama vevame a fua mai nei tu o tane wha solo mai i le motu te leo sala fai. O i talo fae si ana malanga me malanga ua whaama me vave a fua mai ne tu o tane wha solo mai i le motu te leo sala fai. Nā o lo tō whaafonga mai pēr i ta awhiawhinga, ia so whanau, ia whaipoiponga, ia e mai se foi anniversary, ia manisi o whaawhiawhianga, ia o tātou pese mulmana o mulmuli lea o leo wa mai tau atu ia o na tainatu lea o tātou pese ia e whai uai ma tau lungai ia tātou polkalame e lua ia o le pese lea a tau ipu Freto mai mo le Avia Brothers. Mo mana o mai ai e mo na tua whawhine ia mauso ia o lo whaanga ia o mo tau ia whatalo whatu ia alofa neuia ia leo whatasi mai o Oria Save ia manisi foi o lato ia usi mai ki waponga taia fou ma le Radio Samoa ia o le pese a o lo famuli muli lea man
Ye o le ataina. Wala fai fia momoli, moli. Wa winga ame umai lo utafi. Ite ian le tala. I wa ululu matafola. Nada fasua ile alofa. Talang noa imana onga. Tangilele malongo tino langona. O tele fia fa amatal. Tele ilo ale mafua anga. O tele ilo hai nalaba. E a o fatali. Lenu o fatali. Ai a faila aba ai aluwa alu leto fetawi. Lenu o fatali. Ai o le fatali. Be one oi ai mo moi I amo le sami. Na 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 na. Yeah, baby, you're staying on my mind all day. I'm still waiting for a phone call one day. I just wanna know ya, baby, just show ya what kind of love I can always give. I waited so long for you, baby, you're making me wait all day. Ain't no other girl that I want. You're just you and me right from the start. Just one chance to be your man. Yeah, yeah, yeah. To be your man. I am fatali. Lenu o fatali. I afaila aba I aluwa alu leto fetawi. Lenu o fatali. I ole fatali. Be one oi I mo moi I amo le sami. Na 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 na. Lei mai la o sio uau olo olo fa ma ulango ngai fa avavau o ai panga o le ngei wale kaulau sa u fa kali e pe ka ikele isau na ku fasili ilo loko pe ai sea pe mafua o ma o ha sau mai kua po lava ai o lava lava e pala pala ai o ngai mo fole fale o sio kama a o u ko ale o fo ale va venga o e ai o aso mai le Facebook e nga o low live ai au video ku ai le ai so kali mai but that's alright ba ai le ngu ile fia ai fai mai o manu le fele le male fia fia I see I feel my silly I ta ua anu ia o e male fia fia ave ma o e lo falena pa wola talo ya Emmanuia a o fatali o fatali ai afaila aba ai aluwa alu leto fetali lenu o fatali ai ole fatali be one oi ai mo moi amo le san be a o fatali lenu o fatali faila aba ayaluwa alu leto fetali lenu o fatali ayole fatali be one oi ai mo moi I amo le sami Salo lewa na mai atul vai ngo mua tato alfaanga ya e pe ona yai le foi wa uma ona mai foi nisi o alfaanga ya me se foi pese molmla ya melia ya ole atatu el pese lea ya awa ya sofanau ya malofaanga ya mo anniversary ya ai me se foi nisi foi o raso fia ya mfai poiponga ya le pese lea my Julius Sarah Ole Illusion. Nilangi filanu
fujanga mamasaninga Watua te ifesili sitaununga Pe anam faina mau ele suia Wa osime amoni etawile manuia Ebo otimu etafiai Unilangona lefaya ina Lelofa etuma iya soruma Emoni me uma Emoni lelofa Ifanole angesala mama chindeia Ebisa ofo iala le inosia Langona emate ia mama fatia Selabea imai Nene fu ola ubai Betawi emana onga olo ualofa Se imapuai Bolonga ma outuai Ebo otimu etafiai Unilangona lefaya ina Lelofa etuma iya souma Emoni mea uma Emoni lelofa Emoni mea uma Emoni lelofa Ebo otimu etafiai Unilangona lefaya ina Lelofa etuma iya souma Emoni mea uma Emoni lelofa Emoni mea uma Emoni lelofa DJ Resterman. I've been told about living like a star. Girl, you say to me goodbye Ai taulunga tuai al tatu vanga mua e walofa tuai al nei programa sifofonga al tai au fo radio Samoa ia e mai se la onanga tau tai e le onanga i tiu te mawhaiwa and let's don't say goodbye mal kapena ia e walofa tuai foi wo mai masani e me se foi paltua maltina ia te visa Ioane i Las Vegas i California. Don't say goodbye I'll turn the world back in time We can try it one more time Days and nights you're on my mind Years of memories make me cry I need you here by my side So I can make it through the night So don't say goodbye Don't say goodbye I'll turn the world back in time So we can try it one more time
said I love you won't change your mind. So please don't make me cry, 'cause I love you so deep inside. Days and nights you're on my mind. Years of memories make me cry. Don't make me cry. I need you here by my side, so I can make it through the night. So don't say goodbye. Don't say goodbye, no. I'll turn the world back in time. I'll turn the world back in time, so we can try it one more time. So don't say goodbye. Don't say goodbye. I'll turn the world back in time, so we can try it one more time. I'll turn the world back in time, so we can try it one more time. Ya, ole pesel na wa taulunga tuai tātou waenga mua pe ona iai le nei tūla le fiaf ma lo lava ia le tātou mafuta mai ia penina sua ia alofa atu foi ole paftaitele mafuta mai Samoa ia tātou toi whelua I foi ia olea ua tea le afo le tolu I Samoa ia paftai o te latu penina sua ia tu sai foi ole mafuta mai le nei tūla ia ai e lavo whamatuina ia aswhanau ia aso fia ia anniversary ma ia mo lewa ia so ia e whapena lava ona tātou mafuta foi ia e ala le I nai mo na onga ia e watu ai foi mo le lua I tūla mua ia ole lea ole a watu a tātou niusia mai Samoa ia o nale avavai ai ia ona watu tātou pokalame mulmuli ia awa ia se whafonga foi ma tātou whasoa ai awa tū au mai lo tō whinangalo ia awa ia mata upu e pei ona tautala noaina ia po lo o tō mai tawina ia mo tō sila fia foi le ngata ilunga o penga ta whailangi ia ai whapea foi nisi foi o whaasalaunga e pei ona mai Fatalo fatule si fongol tai au fou mai a pia le nei aso mana tamua. E lua se la wono sfulima mo lianga o le ngoi au ave aim tanga ta whai ngā luenga le nupi wha. Lea ua iyo e ina le isa ngā lue ai, mo le lata le lua sfulta sanga. Iso enga o mawai e lata il 4 miliona ta latu pena te ua wawai, e lea li ilana tu stupe, a o ngā lue ai le tu e tutongi ai pensiona. Ilo na ngalue mai ele nupi fatal mai tau sanga lua fe maletasi na fa se Fatalo fatule si fongol tai au fou mai a pia le nei aso mana tamua. E lua se la wono sfulima mo lianga o le ngoi au ave aim tanga ta whai ngā luenga le nupi wha. Lea ua iyo e ina le isa ngā lue ai, mo le lata le lua sfulta sanga. Iso enga o mawai e lata il 4 miliona ta latu pena te ua wawai, e lea li ilana tu stupe, a o ngā lue ai le tu e tutongi ai pensiona. Ilo na ngalue mai ele nupi fatal mai tau sanga lua fe maletasi na fa se e nei ile vaeng o faia to tongio pensiona ta imasina o ina na ia fa tino ile solitu la fono
Na whaato a maua le pulenga le nupi whaalea ngai oinga, ina ua whaian yan so isu enga le whaatinonga i tutono ngā luenga le ofisa, i le tutongi ina o penisiona tai masina, ma maua ne ai, e tusa e le vao le tasi le afe i le tolu afe tala, e whaonga e le ali i moia. Whaonga e le awala lo o ia sila fia le lei e whaalua i le tupe i lana te unga tupe. O le so sfulu i von masina nei e la wai le whai unga le whaamsinonga. I nei siu tala, wa whau tua i nai nei le fionga le minstau leo leo whawalo le whau Harry Schuster, se vaenga o le whai ngā luenga le mtanga luenga po ali i leo leo o ma Salomia, lo lata wa afia i le whaatinonga o ngā oioinga whaasoli tu la fono. O le whautuanga le minsta na ngia i mtanga luenga ina ua mawaya ne ai le whaasalanga le tu mau, o whaamalo lo ai mo se taimi, te vaenga o leo leo si nia le masina taluai. Sa unua le minsta, lo faya Yesu esuenga ai e te tau lava i ali i leo leo o na tau la mua le tausia leo le tula fono. O le masina taluai na whaamalo lo le tu mawai fo i se li leo leo si nia a o faya Yesu esuenga. I lona faya leo se swinga i whaamaunga o mōlianga o se ali i whai pisinisi na mōlia le avita vale o nā o se mta upo le whaamsinonga wha ai tu malo. Sanga lua i le ali o se leo leo le ofisa o le loia sili mo le se fulu tau sanga. E ese mai le nā mata upu, so e suenga o lo whaia fo i leisi ta maita i leo leo o tua ia i lona sainia wha amalosi, o le sainia leisi leo leo mo le lipote o whai ngā luenga wha vai taimi. Ma se tua inga, o le ta maita i leo leo i lona sainia foi, o ni wha maumaunga e a inga i le whainga o totongi, o lo wha awau Yesu e suenga leo leo i nā mata upu wha loto i whale mta ngā luenga. Mai le whaamsinonga o le li o Viliamu po o Vivian tuinga mala. Na tali i oe le amtanga o le vai o saneo na mōlianga o le tau whaasese le ao ino ta i tolu se lau tala mai tangata na fia oe whai ngā ruenga wha vai taimi. Pe tai ese mai ei fo i lesio na mōlianga i lona umi ai o se lua afe tala ai mulmuli tua e ilunga o le Facebook lo nata o lo o ta atia mai ei uoti. O wha mao nia le loia mai le ofiso le loia sili o tula i mo le tua leo leo fui fui o ane. I tala le teopolin sia iai leisi mōlianga o William e tula iai i le whaamsinonga i le asonga fua o iluma. I whaamaumonga leo leo i le vāo se te mamua mua le asotolu sfulu lua fesfulu iwa. Na ia whai ai se ngā o yoinga e maua ai siaki na o atu le au whai i le lua afe tā la. Na awhia ai se tasi o tamaitai i le atu whaleata. Ai masina loa na soa ne ai o ke topa lua fesfulu iwa. Ai angia e whaasalaunga i lunga o Facebook o le ata o le ali i wamaliu. O Viliamu whaaleleinga lava lea e tasi, o loo maulia whaatasi ai ma Joseph Lafaele le whaia o ni ngao i oinga whaasoli tu la fono e mawai tupe. O tua ia li i lo la o ina, o le taitolu se lau tā la mai le siria le lua se fulu a li im tamaita i talavou, na fia whai ngā ringa whaavaitai mi fafo. No o lava imlai wa lele le au malanga whaavaitai mi lea e le se wa. Ele ia lia tu fo i Viliamu mo Joseph mo la totus folau. Ma toe fo ia nei ia pia i le ofisa o leo leo le au malanga ma whaaulua ia la to tangi. Na toe wha fo i umane leo leo tus folau le au malanga lea mai le to lua ua molia ai tau fiai e o mai il taimi nei. E manino lava, le lea i o seisi e sili atu i le tu la fono. O le toe wha manatu mai lea le ministau leo leo ma falpuipui. Le fionga whawalo le whau Harry Schuster. Mai o le la sanga fo ile nae o ia il whaatinonga o ngā ruenga mtanga ruenga ilona ia taimi wa vea i mataitai. Ai mai se o li poti whaasanga i lea awhiai o leo leo i polukiki whaasoli tu la fono. E nate le whaatangaina laval naito ai ngonga lue i lalo o lana wawa ainga. E awhiai, Minister Carpeneta, po so se tangata whai ngā ruenga le malo, e lima taitaina uma e le tu la fono vanga na ai le ao, o le malo i le whaatinonga o na tiute. Talwhai uto e tali manuia mai i whanua le whai ngā malanga le sui o Samoa le fionga le whaamsino Justice Vui Clarence Nelson na awa iatu le fono le sawhai e Switzerlandi i le masina taluai. O le fono le sawhai mai i Samoa ia mati o le tausanga taluai a o le i whaatetele le whaamai o le COVID peitai. O le awa iatu e Justice Nelson o le sui o le Pasifika i Geneva i le neto sanga na whaatala noa ina i le tuso le sifulu ono ni whai tionga mai e tunu. Sa tu ina atu i lumo le fono komiti o malo au whaatasi. Ona o le laititi tele o le sao o malo whaasanga ia awhianga o le tau.
Fai tionga nei sfuluono mai atunu esfulua e au fia ile tolu mai le Pasifika, o le lua mai le atu ma le sala, ma le tasi mai Palau. O le taimua mua le walo i ai il komiti le iai o tu la fono e amana i ai le fono i nei tu e ngau fai tionga. Peitai, o le awala na moli e tuai le fai tonga i tonu komiti, sa te tau na whaamali e ni umai tu e pe o moli mau, ma awala e tonga fiti pe fo i fo ia wha le tonu au le i wha o atua. I le komiti le nei o lo tu matila mai ai Samoa o nei le ngata o lan whaamasino, o le whaamasino nga mawalunga na tu. Ia, o le nau o tau whaafonga i nisi foi o lipoti mai le faltua ia le fionga foi le faltua ia le lua ame tanielu o le tātou sui lea o lo i Samoa i le siufafonga o le tāi au fau radio Samoa ia o le nā ua a mai manino nisi o mea ua tupu ia mai lau ua tutupu ia mai ua tutupu ia o le mea le nā ia mawai pele anganga tātou te whaasoa iai ia ona ua tau mai tauina ia mau tau silafia ia ona o lea ua iai ia le tele pe ona tau maua ia tele o mea ua lea ua tātou whaalongolongo ua tau whaafonga ia o lea ua mai tauina nisi sa ngā lulua le niupi wha ia ai mai se foi o nisi foi o whaamsinonga ia ai mai se foi o nisi foi o tua inga ia ai mai se poa lava ia nei foi ia au lea lava ua uia peia o na saunoa ma mai manino ele tātou il faltua ia leilua ia ele aia se si lunga e ole tulafono io e po ai lava ia e oa e alua i lalo io e al mea lana ia tai atu leo mai tauina atu ia whaatasi mai foi nisi nei tu la ia whai watuai foi leo wai tātou maftanga ia Maria Soli ia o Alofa Nevia ia Elisabetta Taula ia mai se foi te visa Ioane ia mai se foi o nisi foi o mafuta mai pele nei tu la ia ono le tātou whaamoe ia mai se foi ono tulanga pe ona ia o leo o tō whaafonga o lea ua tele mea e ali mai io e lea lava e pe ona maua i tala mai Samoa ia o lo o matua malo sial nei mea o le tango lima io e se foi lea ia ono lea ia o le luafe maltas ia a leo fato a maua nei le luafe lua sultas ia se va inga mamau lina ia a le ngata foi lea ia o lea foi e tau mai tau atu foi lea ia ono peila o mea ia leo tātou loa tuai nei wā tāta mai matangi le lei ia ono lea o le atu e ma ai le malo i tūlanga pei o na maoti ai le ngata i le ofisa o leo ia i telefo ia o nei tua inga fo ia ma whaina so tūlafono ia o le au o pei wa mai tauina le tūlai mai fo le fionga le mista ia malo lava sa ili ia a tātou te matai pea a wāse ai manuia ia a wāle tau mwhainga pei o na mai tau atu nei ma tātou aia ia le tele o mea o leo ua tūlai mai ia ai e pei lava foi lea e pei o na tau maua ia pei au nei mea pei o le polkiki ia ai le ai e le pei o na watu foi nisi o tātou polkalame ia le polkiki ai al palangi ia elelei ia e se luan whaonga e tātou ia e pei la o le nā ia tātou talana mai Samoa au ina mai el faltua ia leilua ame tanielu ia o tō whaafonga ia i le nei tū la ia se asu e tai a foi ia toi maua mai nisi tala ia long pui ali ia i o tātou le au whaafonga ia e mai se foi nisi o lala foi papa au ia tunu mamau ia le pese la lea la vai atuai ia tātou news ia on tātou walo lea mo le tātou vaenga mulmuli ia tātou te tal noa ia wā ia le tātou tala i vai panua ia manisi o matau ia simaya Yanto Sisters Broken hearted melody
Fatunga mai le Yanto Sisters se tasi foi o tomaitai lauloa ma pese ia o leo o tō whaafonga mai ai, whaatai le one whauta, ma reta whaifi au, whaatai le maputa mai Brisbane, Australia, a kenese tau wha, e malo, whaatai, te visa Ioane, ia mai se foi o Elisabetta Taula, ma whaatai, toi tu waoa, ia mai se foi le loa loa, nia le ausa, ia malito tele lavo i lato wa maputa mai le nei tu la. Ia, teimi nei, ia, lea la si o tātou whasoa. Ia, ātala tātou te manat natu ai i vai whanua fo, ia, ma si o tātou awatu au mai, ia, tō tō whinangalo. Tātou te manat natu i ai ina ia whātupu manatu ai fo i ai tātou, ia me o lo tutupu, ma ua tutupu, ma o le atupu. Ia, ole mea leo e awatu ai se whasoa le nei tūla. Ona o le nātua o le fofuang. Peo i nā le amatanga o lea tātou te maaianga i ai. I le mai tau atu le nei vai tau ma tātou tilo ma mau i ai. I le soifua mai ai i a Samoa i aso i. Te ia o mai a ina ua o mai nei vai tau mal tele o tu maanga ma tu langa o tu mai wa o mai ai tātou mai tau tuina le tangi alo filima le winga o lea upu sa tangi lava ia nai o tātou tua ma le tau ati na e mai o le whainga malo i o la tau lava alo filima tātou tilo iai ese le mātango fie i luma e pei o a waia e o le se tu lo fo le sami fa ngota mo mai ai pe ona iel mo ngan foi ma fale le sami ia tua fale le papa ia au tua ia e fai ai nai fa tu anga ma sa sa wai i le matango fie sa le tele ni mea o mai ai pe ona o tātou tilo la ia ina o whaawhiofi mai matulai mai la le whainga malo foi. Ua tuana i atu. Ona o tau tilo la ia le tau au mainga tonu o tangata tā whau. Pe o le winga le tala o tuition. O le matua te le lava o le sesenga. Ona o inala awai pei a o mai loa vaenga i o tasi lea o ngā tupele lei. Ai o tātou tilo ma mau a ngā iai. Pei ona tā pena whale te tele. Ioi. Ia whai ia le tele o mea e a ngā i mai iai e tā pawhau. E o mai iai le ala manui e tonu si o tātou watunu. Ua wha mua lai i ona tilo iai ia le tūlea. Mama aia nga iai il tamau a inga lea, ai pei wa tau wha ngalo ai, pei wa mata o na tau le to e wa aia, le mea na soifua, ola mai ai, na tātou mau ai, ma ai manu, le fo nā lai, o nā e manuia o tātou tua a, le sailinga malo ina ia tūtu a tasi o tātou atu. Lea oa neila, le alana sau nei mo tātou ai le malo si o le o mai la o le au e mo i le lei ai e matua le lava langa la titi si o tātou atunu pe a tātou titilo le watu o tu vise mame ia o le ala wa mata nei o na sau lunga ia ma ua whao ngā foi wa tele ina le to e amana ia aso sapat. Ioi, tātou tilo ai ai, ma se iau tau tangtanga ai, e ese ale mea lea na o mai ai. O le ala, ina ua le liu ai a le atua ma a mailoa. Le awhai mai tātou le natura whaal soifuanga. Ia mea nei o mai o mawhui e ma mea whapena, pe e tilo anga ai, ai le ai. Saua le teimi mua le o ai se tsunami whape nei o tātou atunu. E le iai am sisi mea pāpā uma oi. Ngā whalkali malo ai ngā alua ngai ai le
le sunga le angol vaenga ia o le wa mai tu vise mo le loa fa malu le o le tātou te tilo anga ia le tamau a inga la le wa matana le lifa ia ya la le mele wo o mai nei o mai lol fa mai uma kuale ai mangisi ta fa o to le wo lu tau sa tātou wa ai la te mau a inga le tātou tilo ia i mamana tu ia ina ia fai ia sa o le o atina ia va tu fai ai fal tele ma me fa pena ai tau ona tilo wa le fai mai le la tau ia e tilo mamau le se ful tau sang ai le va ai a ngai i le lau tele mal soi fua o tangata o seu tātou o tunu a wa le wo o ngai me ia le la o le ai nei la se tuisa o le ai se tu pe to o atu ai ia le ala o te i ua ala anga ia ala le se tu kanga ila ia le malo le o tu la mai ma le la to fa so io o le wa batu nei tau a tina e mai ai le vaenga ona o le mai o tatu lo le ese senga o le sila fanga le ngalue al tangat male sila fanga le tua le ala wa mai nei le tua ma wa fa tino mai le fainga malo le ia le sila me mol mawina pe atato titilo ia so io le tato polencia io ele aia noi pe mai ai si o la vai alua ala e fa ingol polencia ele aia se me o tupu ai tato tele fa longo ai tala io a tonu foi lava e sina ai tala ai fai ana toto a wa nei la le vai tau nei ia nga sau al sambo e pakaku io fai mai wangau a watu yo au mai e le ala ko fa se la wa sul milion al mele e kau fai ele vale le o lo i fefo Australia le o lo tau fia ai wole se tuis ele wole ka fau Ioi, ala amana tātou a mai ala umai ia tangata ia sio tātou tunu le lo tāu fai mai e o teimil nei a mai mato e watu ai tangata ele lava le nā tupe whaasoa au wā ia le wālele au aso ia au alu polensia e alua o matamai wā ioi, ai ua le ai nei la ule ala o tātou loa matilo anga iai esa le manatu al tangata ese sila fanga le tu e pe o le nale le awatunga o se manatu tātou te tilo iai i le natu ale o le fofang pe o na whātati ai ma tātou wa ai anga iai le ese senga o lo iai nei a wā ana se mea whapea tātou te ma ai mai o tātou mau tutu ma tā pena i le tūlanga o loo iai le tamau a inga si o tātou atu ai. Ia le au ko whafonga i le kala o kupe milionga le ai kala. Ioi. Ia ai le ai o le alawa o lo se e ale sa o le whainga malu. E le apa e sa ili. Ia. Le anga o le se i tau lau ina ia mau tū le lei ma ngā ilu. Ma le whauta se fulu vai aso. Ai o le winga na wala ino tātou a mata mai i, se i o tātou tilo. Wa lea lau a mata ona toe tau whawhahu mai, ma toe whangu mai, le tō wha, male whau tau tanga, ina ia toe foi, a wā ia ngalue ina. Male amata ina ia ngal lango i o tātou tangata anu, ioi. Ia peilau na tau mauat, le fua mata lesi po kalame moni a o lewa. Ia ai pei o lewa tau titilo ia. Eo ngā lea mole soi fua pei o na mai tau atu. Ia o loa ia watu o moa. Ioi, e pei o na mau atu lunga fo o nisi o tupe. Te lea ngā kupe. Au lai o lai tele ia whanganga fo i se tulou. Ia mai se fo i o mea e tua iai. Sa tua iai tātou iaso ia. Wanga whapea mai o te ina ma ia. Ma ia ngai sopo ngai ioi. Ia pe kolu wha ia ngai moe whai ia. Whai le supo. Ese le manga ia.
kasi ve pa pe nga foi pe fa lalo se ia au le winga le na tātou te tilo ia ne tama a inga la le wa mata tu e tau fau mai ma ai lau tele na to va ai ina ia tina ia vai ke kelo ia me le ka ko ai nge i le wa mai ne le mo li maule le news le wa ia kwa ka milion nga kupi le sa o ne ia sieta ma foi po se ateli foi po ia le mena tupu nei le tele o le mena tupu ai ia ai pe o le na le tuala tātou te tilo ma ia tātou wa ai anga iai ina ia tātou toe tepa ma ia toe pe o le upu hoi toe ti mata le upenga ma ia o tātou sāwal ele nā la pe o na iai o le nā tual nā le fofuanga ma le tātou wa ai le ele aia se malosi o le tangata ili sila fanga le tua e wanga o le anga a mai al finngalo le tua pa uma a vese aisa mo aloa saua tsunami a vese le swaanga ia saule le fa mai ta ofisi meu ia o le ala na pe ona tātou si o tātou tilo ma tu ia ia wa laval tātou ai anga i mo le lumana o lawa ne o tātou whapea a mea tātou te tilo i le tūlanga o lo iai nei ia le tau whainga al whainga malofo le lawa o lo a mata una whai mali e leise mea whapea sa tātou ai ia aso ia na ape ona tau silafia te tonu lava mo te fono ma mea uma ia le tasi a pe ia na ona tulai lava ia a fai le ai se e ustai ma ia fa ma vai ia e pe e la fonga ia pe o le tau maua twende pe wali lifa ia le foi la o te le a me o le tato vai ia o le a wa mata ona tala mali fa sa le anga i mana tua le leie umi nei fasfulu ia a tātou tiro la fasfulu tau sanga uma loa fasfulu tau sanga ia o mawai ai a mata o lesi vahinga fo ia pe ia la o le fasfulu longa maina na le tātou te vai langa lai valu ia mai ile tuspa ia ai pe ono fai atu le e o lai ia le ia au na le tua la to fa soina fa manyanga ala le ilan ai le se mele na o tele ia is fa mtalanga tatu ila ngata i ai esalau fa ngalwe ngale tu la to ia o tofianga ia upo fola e peila ona tawa watu ai nei se tatu fa mtalanga ia ona o le winga le na o le ana tau tilo anga ai a matai ya tau te toe va ai mate o tau tātou pasoa ai ele ese o le amatang matatou va ai le tele o mea la o tu fale ma mea uma ia ele aingi chus pe o mea nga pe o kele o atu nune ia pe o anga i maka i Michele i Congo Center i o town ia e whapena foi mo meo talonga ma me whapena ia si o tātou atunu pe o le angangal na nea na tawa watuai ma fofola ia o leo matua le ai lava ia maa ia tātou whatal malo ia whaftai o leo tau wae mai se tō wha au mai se langolang sua nei whainga malo fōu o tūlai mai ina ia toi whaawau ai pea. Ia se ia o na umale nei whaamai. Wa leo le iloa po lea pe aluluma pe sautua le whaamai. Ia ono lea wa tele me o leo wa tupu mai. Ia ai pe o le nale vaenga. Ia tātou te toi tiutile. Lea wa mai malalanga mai. E whaataua ina le whaas. Ona tangata anu. Anona winga o le lau tele lea. Nanga o lea tuana ia fua mainga ma mai a sa mol fa manyang. Aha lea tātou te alanga ina i pea ia le tangawai.
Fai mai a. Whaavai I le atua Samoa. Ele sea. E la lava o lo alanga pea whaavai I le atua Samoa. Le alalal nā pe o nā watuai ma tātou a mata mea ai. Le angol nā tuai o le fofoanga I leisi siemwhai. Ntse ua, ina ia tātou wa aila iai. Ne o mai ala o pine la ia. Pe o nā watuai le waalele lea. Ia le ala ua tātou wa aine iai le tūlanga wa iai. Ia ai. Te mine, ia la se I wawai foi a tātou foi. Ia tātou sina pese. Ia e tau whaso. E muai le amatanga foi o le tātou whaso al nei tūla. Ia le mea lea. Ia. Sunga whaton. Ia. Sai mai. Ia. Ona lea la se tātou al tātou pese lea. Ia. E wawai ai foi a tātou foi. Ia. Whai mai. Ia se pese Christmas. E fia mai ai. Ia ona wo mai mai tau. Fonga o le tae au ko radio Samoa. Lana pese. Tropicana Band.
very shining nose, and if you ever saw it, you wouldn't even see it close. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let old Rudolph join in any reindeer's game. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, well, you know so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then other reindeers left there as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shining nose, and if you ever saw it coming, you wouldn't even see it close. All of your other reindeers used to laugh and call him names. They never let old Rudolph join in any reindeer's game. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, well, you know so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeers left there as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Pesel na Christmasi. Tau watu foi mau ai nisi mafaufaunga o leo wa mata o na o mai e tātou aso fia. Hatalo fatu. Ia fia pa i Sakaria, haftai, tai lawa le mafuta mai, ngafa ia kalai. Ia mai se foi le malu tu mua setfano. Ia whamolmole, pempai on tu mai lau telefoni, pe on au mai ia tāsanga, pempai lava ona tu mai lau telefoni ia ono le fia whaafso tai atu e tusa ono le vai e pe ona i manau mia ia alara lea ia ole nai whaalinga na pe ona tau mai tau atu ia le malu tu mua se whano ia pempai talo what poi e uso ia filwa asi whaaftai tai le mafuta mai ia lava o lo whatu le whaton lai pa whaftai sua ia wa foila te o leuso. Ia. Ole taupu lea o lo pisa o ai nei o no lewa mau o pisa a. O te manatu o lewa wa mautu foi mautu silafia ia le nei vaenga wa lewa ona tu lai mai ma wa o le vaenga foi na mua luai se strike matautia ina na vai tau le vai taimi o le afe iwa se lau fits full maleiva
Ia mau le nei vaenga o le pisa sa whaatuina lea ni i lātou o na o whaaskolsipi. Ioi, ina ua fo'i atu la, ia ma lātou au mai ai le nā vai taimi, sefi sosan pei o nei ai le whai mai o taunga le tau o le soifuanga, ia ai lai titi tutom. Ia o nei moni lawa le fo'i atu manai whai longa i le nā vai taimi. Ma ua lātou atu, o mana o la lātou sui. Le alawa toe au mai nei la, ma ua a mata o na whai ai a le lātou maenga la lea pe o se maenga po lea tu whaatasia, ioi, pia le tau o le Public Service Association. E ingoina la alu whapea o tangata whai ngā luenga, i lalo ina ia. Ona sauai lea ina ua ae le strike ina ua le tau lau pe ona iai le nawai tau. Ia ma ua whatuina ia, ioi, nisi fo'i o i lātou fo'i wa vea mataitai, mataiulu, ioi. Ia ma whāseo solo mai ia, ia ma salo po le vaitau o le afe iwa se lau walu se fulu, le nawai tau le walu se fulu le iwa se fulu. Ina ua tūlai mai la, ia le whainga malo lea ua tuanai atu. Ia, nganga la ko tapunia aloa ia ai, ia le afu, le tusi ale pisa ma ua le toi ai la se pisa se ia o mai la le so, le ala ua toi a mata o toi tau langa mai. Ma ua la tau au mai ai nisi o manatu. Ina ia lui tau ai le pa moe. Ia, ape o tangata whai ngā luanga. Ia, alwhawelawe. Ia, e ui ala o mea. A whai wa lewa o na le toi ai, ma ua lewa o tapunia. A e tataula o na toi ai, ia i unga whono, ma mea umafo i e whaatumu ai lai sene, ma mea whapena. Ia, ai o tūlai mai. Ia, o lea lawa mai la lātou whaasea a ngai i ala o tūla whono, ma vaenga e ui ai. Ai e lea i lasa mea o so aku lalo i o so sao ai lunga. Ioi. E iei whaasikepu e o so a ngai ai. E lea la a whai o tō whaafonga mai pisa a ia nā tō tilfia a tō tanga i mai o a uris ngaka ngai ai le nā wai te. Ioi. Kau kia le ne mea na o iei le pisa a. Ioi. Na mātou iai, ia mā le strike foi. Ia, ngā ea malmanguia le strike. O le aise mea mwhai o na tō e tu iai. Ioi. Lea la o loa la ina ua o mai ne te mea ua matala langa mai. Ia ua mai tangata whai ngā luenga o lea ua abe esea ma ua lātou whai mai ua abe ese whai ngā mālo lea. Sea lea ulai mangingoa. Ioi. Whamawai ia le sa vea ma taitai po le CEO a le official tupe. Ia o le foi o le tamai tai lo ia, le sa vea ma lo ia sili. Ia ona o vā whaale mtanga luenga. Malon taitai. Ioi, ia whapena foi ia le sa whai lau tusi al fong. Ia au le si lea whapea ua umalang kong kalaki lea sa iai. Ia, ele o iai ama se tū la fono o a whai nai pe ua tūlia wha malosi. Ele whai ngā malo le iai. Ioi, ai o la ngai i, e iai le komisi o al Public Service Commission o inala o anga il PSC. Ioi, e o anga inai ave iai. Ona au mai ai la ia ele komisi le tali po le ale tūlanga o le au iai ia le lau kali mangingo mai le PSC toi ilo mo e whaili mua la ko kāpenga lai senge ma me o lewa kapungi ngā kou sile fia ngā kapungi e kuila e pali kaiminga ioi ngā kapungi e kuila e ngā lang kapungi e wa tau le se tulo foi le tula e psaile wa lang kapungi o nga ele ia maka saile le ma. Ele ia maka kuila e pai el pisa. O le alana mga oe kapungi. Langa ele o iai, e whapenga fole hei tau pipi. Ele iai la makanga.
ai pela me ia na la wa mata una tawalia I mai le teimil nei mai le pase fulu tausanga ia le la mau atu fai mai nisi na momoe ia le la wa koe fiala mai ia ai o le tūlanga ia e pei ona iai e uia nga I metau ona o mua iai a faila e o anga I PSC tali mai le komisio PSC e ai foi la le sila sanga e o anga iai longa so o akwai se ia o lava inga o le tau le tau unga o fai ngā mea ia olea whamasino e fa pena e le se ke pu la klo I o so sa o anga ilunga ia le lava le to fa le fa o te utanga le fionga te mai tai palimia ia tal kali le mua I le ngau ia fo a lai au mai anga il komisi le PSC ia se mai esa la total ia me se I tala noa mai a o ko le a kongu le winga o lea I kula fongo ma meo ia o le makua ke le a kula fongo ioi I vaenga mo meo tangat whaingaru ta siwel na mea wai tau whai te ia wa kula fongo ngei ia pe ia ngoi lo a al fai unga mai lunga al famsingo ia pe o le winga na le tatou te le va ai atua ne ia ona le atangia mai ona wa tele lava tua inga ia wa tele tua inga fai mai wa nyanga le fai ngā malo wa kulua amaka ku ia la se le ai e mai mo uma sa mo e le ai se na tulang le foi ia tatou te lo le tūlanga o lo tūlai mai ai e poa uma me uma e lai si le fia le tua ioi poa me fau ai o mai ai tua ia langa o meu o lewa ona tatou lo foi ma tūlai mai ai mai lo le tūlanga wai ai wai moni ai ia nisi foi o tūlanga ma tanke e pe koe tūlai mai ia le pisa ma fai uma ia tūlanga ia e ia au wala o uia ioi e pe ona tele o mea na mai tauat ne ngaka o kusi ia o fai ngoa ngisi o kusi o iku fai ngoa isi kusi o kusi o le o ia e pe o mea nai tātou te tilo iai ma ia mana tunatu e whasao ioi, awane ia watua me ia pe e kongi foi lele pe o kala whasa mo foi e kongi mo ai ule afa. Ioi, awane o tātou tau mate, nanga lai sila le atua o ia nana whaia mea uma, o ia foi na te au maile ta. Mea la lea, a ngai le pisa ma le tūlanga o pe o na iai tangata, whai ngā luenga. Ia ma le asosi lea, ia. O le moli mau ala pe o na iai le teimil nei, ia. O le fale ala nga ko mai ai kaiminga ia la wa ko ka nga ai o le ai o ko ia al pau masalo nga isi nga isi makangi le kiki nga ke e uela ia o le ai lo le makwale ai lo la ia le maspisa nga pau nga al meo la ku nge nga le fale nga fa vai mai ai tangat fai nga luenga ale malo me la le ia tau pea ona liu le tofa ia awa le lava lo tuli lava e la fionga te mai tai palmia se uia pe ala o mea ioi o anga I PSC o inga e a foi e ave ia ia to fasea ia awa uma lo a uma kwa I uma kula fongo nga kaum kai mai nga awa ko va ko le ia ha se e lo la e tuanga ia a sa un lesi la sanga ai le o le to e pong sa kua ia ala ia kaka ia kua noi kata langa le unga ia kua kaka nga pungia le pisa yo to silfia ye nga pungia al pisa e le ifa pe nga ia kasia kal kapung ya la men fai mungu asakalia mo selo ya le ala ko manga ngai o e fai mele o nga ko e le o ko e le ali ilangon na le nga leo yaso ioi nga le pau al me nga iai a mai a kapungi lo uma nei ya me ala na to sile fiai ia fa fa ngo fie
malama mai tātou i le winga o le tūlai mai o le vaenga lea le pisa ia lea la e watuai le o le winga lea o le mele o le pisa si o le Public Service Commission o le official na o tangata fai ngā luenga la ko ke wa aia ngā fai ngā luenga uma ioe o ia fo o le vaenga fo ilalna e iai lalo le vaenga leo le association al PSA ioe le PSA e lua Public Service Association tu sa o se wha la putonga a le Public Service Commission kusa o le vaenga le ba ia uma tangata fai ngā luenga ale malo o le vaenga fo ilalea al PSA Public Service Commission. Nga kuko kasi mai ala tu yaso ia. Ele ai ngal pawal me o le lako controllinga o tangata fai ngalwenga makula fong ma issue mai lako me ka o TY15 e fai ai tong ia mai ai isi mau policy ma mea uma e fai ele vanga le la tu te pui ai ia le ai ata tau a tangata fai ngalwenga. Nei. Ai ua ke ila ke mingi wa esele me wa ave sa o kwa kamai ave lo lunga kape le pose lilo kango fi mai abak le pisa si ku inga le la ngwa makwa if you wala ko family al Public Service Association ole pala putonga atangat faingalwen mal ma foi tu mo na tūlai e lalo ole Public Service Association. Ele whapea e whaia i e mele ale mele. Kai peile le Public Service Association i ngei a kungungi. Kai peo ngi yungi. Me kau yungi. E whaalapo putonga po i union. Nei e kungei whapea ngala albanga lea. Ai o le la ole Public Service o le nga pe a makai fa pe fa ngor Public Service Association o nga o kanga fa ngalwen ai a le ngi ungi sa mo nga ba ke le a fe wa se lau valu a fixe full te o mai le nga maka mai ai le ngi un fa ka ba ku ngi o mesilio le mau o lau ai ai ungi ai o to silfianga ese al pisa si ese le pisa e vanga la le pisa si le pe no fa mam la mai na ya o mai lol vanga le e fo le vanga le pisa le ngala ko fom le pengo fa ngala nga fai po le piku ono ya a makai longa fai le mu mai a la ko ya ma se ia o mai a nga ia la ko kofinga ia la ko a pleskenge ma me uma ya mau tulo ya alu lo mal la ko strike la tolai na fa mal nga ia le strike le ngalu le baitau na amata mai le fitu valu ia o kau a makanga lu ia fitu ibala ia ngala nga penga malo sia le nga i mai kama ia malu lo sol ke le strike la nga le ngalu ke min nga se ia o la vai le valse full ya yungi wa makan ko fo i mai ya me o ya maki wa makan ko fo ya ale tele o nga ke mi ko am ko ki o nasrai ai ya men fa le ngai ya fo tu singa ma ko ki ya ko fo ya kulo ya pe ya la o yungi wa makwa complete an ko yai umai officer ya mama tai longa ko fa nga solo mai ya mama kayanga nga fa mo tuina el banga le al Public Service Association ya male awalwa ya ngolo le balse full po le vai kemingal balse full le balse full le ivas full le o ko fa mamra o le vai kemilanga pe alo le balu lima po le balu ya nga kapungi alo ia lo le api ele kai tapal miel nga kai kapungi lo le afionga ya le sunga ya tula e pasai ya le Public Service Association ya nga kapungia le ayam sisinga ngoso mai pa nga mai se leo lunga pe fa pe mai amea o le ale me o kapungia
kakaunga mako o pe o le mele ai ioi e kukuli aka nga kukuli ko kele o le mai tau atu na tai mele ia mse sianga o soa ia le wakula i mai mele ngi ia mai le fast food kau sanga se o ko fa fonga mai lai ioi a o le vale ko ese public service association ngal pisa siala o lo ia public service commission ia pe o le ngangal na ia na tau no to mamla mai le senga ina ia nga fo le o to silafia ia mo to manino ai e mafua anga na lai ona fa tupla ia ma mata ai le nei vainga ia le tau o public service ai le tau fa ingoinga singa ai pe o le nga o kanga fa inga luenga nga lai on formulate le mele le ngo public service association therefore la nga lai o nga maua mai malengolia ale HRPP human rights le winga na lenga la ko mai o nga le fa mai o la to le puipuia ya tau o le winga nga lenga maua kaluela le association nanga ko kele o mako nga ia nga kai mi mai le pisa nga ia foi kai nga mako choni nga foi o le HRPP pe o nga le ya ke mingi ya le ai o matua i pe al kalafol ma ya o mai lo kua ya mai alu lo sai le nga ka ko vai isa lumana munuia o si o tatu atu le ala o tu la i mai ai ne fa tu o le tu sa motas ya e pe o inale tau titilo e tatu pe o na manino ai ya ma o tu mai al tu langa le pe o le o to e a apa mai le vaenga le ya taula no wia o fai mua ya la sene ma mea umana ya ona mai la ia le awai e foi le metau na mai foi se la tau tala po se vaenga tala le tupe ina itiltilo foi ai pe anga va pele ai wa te le a me to ai ma ya ai tal tonu le nganga ia wao no to silfia ia ma sei a fa pelo foi o lo to tonu nei association le mau le to telenis ia ai ele o to ia wale wa fa longolongo atu ia tatou nei fa o le wa ile le uni samo ia malo si tele la bangal na ioi ia ai tatou talo pea ia mai pele to mali e fa nga malo lo tu lai mai ina ia latou tau mo fai ai ina ia teu wa o me mai le mai vang ele se me ele mai vang o tu la fono ma mena ele se me fa vai ai langa le se ele tu lai mai ele o lestalaina tele me le o ya ai pe le nganga na le wa tuai se tu alalu fa manino ai nei lava me o lo pisa ai pe ya il nei vang o le pisa wa o le lava o lo ngala lo ai nisi foi o vai tionga foi ya mai o le foi lava wa ave ai luma me foi mai o tele o tu atu le malo le tulium ya le pe no fa mamla mat na le fa la to a le wa fa ina tu mai ya le la fa nga yo sa o le mele lo ya le il public service commission ya le fa sa lawa no uma yo con kalake a CEO nga con fa sa law ai le yo o le aso uma ya a o ko mangu ya fa pena le lungo me ai a o ko le ya le ya al mele nga ya le nga u markaping ave el PSC nga yo nga le nga sa wa le de yo e malle a o le ai se ne ai se malu si anga ile public service commission na ko ke kuai e fai la ko fai un akau nanga la ko wai fai ma la komisi e komisi e ko kon e ilo ya me se foi o tu langa pe o ngai me la na pe o nga va koi nanga el public service commission o ma ko malo sia o le vanga le e puipuia ia tangata fainga luenga malo ya me se foi vanga ko mo ki foi e faina na ia se la to sao ia awai ali pa moi pe ona ia ole talatul na winga le pisa ia ai le foi ona se va vai tato foi ia se tato fa longo foi
Toi whaamanatu mai, ia le yanto sister, male, sweet, sweet inspiration. Ki upofonga, ole taia po Radio Samoa. Mai, kamonganga, tautaya. Inspiration na ai le younger sister se tasio na enga o lau lo foi ni te mai tai lau fonga mai le vai taimi a feiva se lau onos fulu vole pizza full ia vai taual na o lau lo foi nei alo sa tu atunu ia me se foi lava ia pespesenga ia o mai atu nei al tatu pisa a ioi lewa tātou whaasosolo mai a ngai se tasifo i o nisi o vaenga. I se o tātou mai tau tūpea. O lea lava o lo o langona pea lava i ale whaitio lava i le nei miliona. Wa iai a nisi o lo o a mai o lea vaenga, hai mai wa e leo tau nu. Ia au lea o tau sila fia uma, lea o tau mai mua foi se tu lo le atunu. Ia o lea ua uma ona tasainia, ia o whaatusa foi nei mo meo pepa ia saini, whai mei pe ni siki vo ia po aia kua inga kuimen. Ia ea pea tātou alo whaia. Tātia ia le whaatua tua o le atua sa moa ua tasi. Malang whai ngā malo. O lea ua se ele sa. Ele o iai se va tua oi pe o iai se fa upunga fa pe mai al fast. Ele iai se va enga le o lo le o le malo. A faila o ta o le malo le fast. E fai u malava le lima su maltasi le. Ai pe o le ta u malifa ia le. Onga o le lava e le lava fa tu ese ale tu le. Yoi. Le vaanga le fai le tatu. O le fai mai lako. E le ai o lawa kofi o mea ia ngā maka mai lato. Tei. Anga fa pēr na fai lato. Mo le vanga o mai lunga mai fofola mai.
Ioi, ale mai manino e tele o me ia wata wautou silafia mautou mai moa iai. Le awa tau manino, fofola mai luma. Ioi, le mana tau lea, a la lea tasi la lea mea le pispisa ai nei. Ma mai ele lua se lau wafelea. Te lele nā tupi. Te le, a lele i uma. Ia le talafal tupi. Ia koke le lope o aku nevo yang wali po fepuali, wako o so mai le si mea, sa wafa a uma. Ia na ala ia lea. Ai, tatau na tātou te lia, le manua ulpe o le upu. O mai o pongi. Oi whaatino. Aisa, langa o lea na mai ale, ia le amana tau ale fast. Mo tangata uma, tangata lau tele manuia mo Samoa. Ioi, ele o mai e whai whapea mai, e whai engi whalki kele. O le mea ngā sa iai le whai ngā malo le, e whai mei peo nā watu te mua, e whaato sina mai ai a tuwise ma mea, le la ole ai. Ioi, e pei o ina tilo mai feo ai ma tilo ai. Ai le kua kele tuwise mi o aku ko kongo o le tātou e tā whau mai, e o atu i Samoa. Ai si silala iai o le wa whaina le tuatele. Ioi, o le tātou atunu. Io le foi o vavai atu, ua tātou whalongolongo atu. Ne foi wa iai tele o nai whasalaunga lo mai lunga upenga pailang. I nai a inga o lea mawhatia. Ioi, ia o leo mai tau atu ne tātou. O lea u whase se e atu ale sa o le. O le whainga malo fo, le fionga ta mai tai palemia ma lantika peneta. Ina ia whaamalie umai e tu uma. Nei, e leo whapea o tu tasianga ia pengo whaako. O leo watu lai mai ia le vaenga le whasti ta tonu watasi le malo. O lea ala le pine. Ia, lea sasa uno se tasi o tamali. O lea sa avea ma fong fetalai. O nau o to silfia. Ile, sa valinga le whasti. O lea sa unuanga. Sa moae, lea watu lai le whainga malo. HRPP, po le whasti. O mai ka ko woe pongi. Sisila la iai le tō whā. Ma le whā te utanga ma mau lea na sau noa iai. Te tasi o tō i uteia o le maota whono. Lea ua tū lai mai. Ma sapsapaia le whainga malo. E le mea nā tātou tiltilo iai le tō whā lea. Wā lea whai mai e le polkiki le ai. Yanga ese al polkiki palpala. Ese al polkiki le ava fatfata ma le tō whā ma le whā te utanga. Lea lau tau whafonga mau tau tanga iai. Ile au mai maninoa. Ea, le fo wa umona tu e sau noa iai. O le au whalau loa mai. Noi. Au mai sao ai. E wa singei lawa. O lea lawa tamali i fo i lawa le atunu. Ia, o lo tua ina. Noi, ka milo. E i ua iai. Ia, i ua sunga lau li al mali e tua. Ei ua iai, lea fionga le tamai tai pāle mia. Ioi. Ke lei o meo lai lawa e o ona. O le tō whingal nei. E lea e batu ai te lei loa sau tō silafia. A o la uia tiltilo. O le tō whingal lea tua. O le vanga lea sai tonu le vanga lea. A le wa mai lea tua. Leanga o lea sai ai mea e le fetau i lava ai. Ioi. Lea la sa tau mwhai e la ua ina ia te poe mai. Ma ia tau mwhai e fisosoani e fautua ai. Na oa nei la. Le melna. Lea la na lea la e alai o na watu. Lea la ua tātou wa aila e le lua se lau whawhele. Leo whatino. Wa ei tu malo lau wa umana whatino. Ioi, pei o na watu. Amu ia foi tātou o lewa iai. Awa le mai whai mai a le e el baanga le wa umatu. O la tau nā mata. Ai au mai. Ngal ko whaa. Lene whaa lau mai. Whai mai whai whi au. Ma kai fongo. Ioi. Whai mai ngai ai. Ia masui e ko lua. Paunga. Ai ala le baanga le ale. Al fast ma le lato o mainga le wa mai. Le fula manino. Ne mai mo uma. Whai le whiutanga inga. Ioi. Ia le foi la wala fo ile ulu sa mala ile susunga ile la ule el maleto ai ala nga sau ia nga o mai le afionga le sunga le la uli i tonu i ongal komiti e malesi mea o ia le minsta
ole ofisa o whaatoanga. Se mamalama ia, se kākou. O fo ilo kou le sila fia. E aluele mai ska whakoanga i. Langa ole tamau a inga lea e tau a mata ona fofola mai. O lea, nga lue ina. Nioi, o whaatoanga ma me uma. E lea la sau ia whaamanino ai. Lea la lea. A lea tuuanga i ai i ile minsta o le tamaitai ma. Ia el whaasoa mainga o le tala tupe lea ma me uma. Ina i whaingofi ai. Ia pe au na wati o le awhai mai o le foi na sau no se tasi o le tū lea le tapi i se lato le wauteule na o anga i o i whea foi i whale alupu. Le au e mangi o ai se kasui ngā we miska. Awhai mai e le ilualngi walse lau wawhe le ko koi mai kupe le whakele. Ia le ai o le anga mangingo foi. Wawhia e ngā waku se mātou tu alalu. Le afa manino le lei o e te tilo le fono. Le fono le na pasi e kala le kupe. Ma le tali le fionga ia le ota. Le na tali e fa manino. Ta ilua se lau afe na e aluai le tupele 10 miliona ma le lua se lau. Ai to toe mai le bal se lau afe lea e fa atino ai le ofisa i to tonu i e esa e ale ofisa lea e fai e anganga, whaanganga la mō le whaanga le. E se vai. Whaingo fie ia. Ala mena le whesili ira ia i o le teimile. A le ala o toi o mai tua i whai mai e lai le iloa lako. I le iloa le iloa po feo i le kupe vai. Al whesili la. O whesili a le ku lea a ngai ai ka lafu lea o lo iai. O whesili a ngai i le kupe lenga whaanga mai i le kolu masinga lea ngai ai mai ke te ka se o mai ke milen ku lai mai le ai na se e ai luma le sa na e alu ale ne le ngawa ku lai mai fast ele o ka pa mai aku ai langa e ke mi e sa se i mua o nga kau ke waku ia le ne ala le wa alu le ai i se ka fa kai nga o ma me la wai a umalanga ia o ngā makalola ia lea o ngā iai se ko wha iai a lea ia e le ko ala me la sa ili malo mulunga na ia la ko ke whaia me ia la ko ke mulmuli aku a leo sa ili malo inga ia ku lai mai ta pena ne pela mea ngā lea wa koe ngei la wha mani nonga lea o le lua se o le milionga lea ia mangingo ai kako ioi Nanga o lea lawa o mwhai mai o le lua se lau afi o le iloa. A le lua se lau afi la lea. E awe i kua i tū malo. Ia lefo lang sau ai anga polisi i lunga pe o tau mai moa i le tasi o po kalame le whakasa. Lea o lo maa nei ai le soalau pule. Lenga mangingo mai ai fo se tasi fo i o tamali i ma le sunga le lauli. I o tapa fua fo i le sua. Lenga mai mangingo ai. Le vainga o pā moa. Pe mai au ngā i se vai. O mea umai a le whaatino mai i to tonu ole, lua se la wafele. E wai la kere, whai o whaatoanga, e whai o whai ngā whaiwa. Ia e whai foi o mea tau lima. Ia e whai foi ia. Ia, awala. A ole alal vaenga lea la tau te watu e psosoanya, ole malo. Pe aunga wakul whakaika ingal malo ngi Amerika. Ioi, e ese al mea kau state, skeke. Ese el mea kaul fero. E alu laske ke fai uma mea uma. E le inwa wai e awe lako ka sanga i pe o le kupe mai kongo le malo kele. Ai olo ang mea ke kele wewa kupu mai. Oso mai lo mal kama kele le. E mai lal kama ngā sau e mai mea uma e pa ako ai. A la awa uma. Whampe ngālal mea le kau fofu. Le kau fau nge i il kako akungu. Inga ia mau ai. Yoi. Ave ia vaenga ngei pe o komiti ngei ma la kouia i ko kongu a fio anga malalafanga e nga lue inai ioi a wako i malkupele ia leo ko wa mai fo e le tu fai mai o le campaign de wa wako wilpaelo ioi mo meo suo kipi ma me se o poka lame le MRE o le ave anga iai o mea nga laila ko ki fai e kausanga uma ele fa pe se me fo nge o le mea la masangia wakuai
le fua mai fua ko la fo mai ya la sanga la fo ia a o ile malo ele lipengo ko fa pe mai o le malo sainga le al malo samo le awal menga le la ye o le la pe la komingisi le kule a ka ko le ye le mako ki ku ala lo ku awa ao lo nga o nga makwa mangingo mai meia ela o ele ko fanga mako to la wa me umanga wo ko si la fia la we lunga uma e o alu lunga fa lo penga fai lang I news ke kele o la lang yo me uma le ku la I mai ya le la fa mai o le ku inga ya le ku fa mai ya la ko fa mai le o se la ko sanga malea o senga malea wa fongua ya che au ngenga uma ma waka kia mal fa fangua ai au mai muli ke le ale fa ingo samo le we e sa o ya saunga le fionga mai ka ipalmia ko I kikia ka ko kwai le ala len ko fiele tua yo ko mo kingo al menga ngalenga ko fiele tua na fionga ka mai ka ipalmia ma le sunga la uli mali ko pa penga fa muinga maolo o mai e pau le malo nei nyanga leo ko kikia nei e fe lolo apa fa pe se ka ko va se ngai malo kele ai a se lo komis ya le pule kamanga wa ko va ya nof ko ya yo le ai am sis as kamai kikia le pule nof ko ya ai wa ko nga ila ya ile ni fa ngale akali ngal kamalo nesisi apa ya kwai ya alu akol pankavili ya ko fa so fu ele ya sisi kan melal ngale inga si le fiele tu paula yo kan ye pau ya se tu lo o mai o fa un malo ta pena saili pe yo le upu o pe le pes o ele tu pulmon o yesu yo malo nga boai ka umamai ela be masinga I mele yo malo nga le ka fai ngi lo malo komisia lela se me la ka ko kai ai fua maka ko manga ngaku ngai langa le e mo I po keki mai a fai ka ko ki vai po keki nga e me la e sa wai ku yo e papa ku ka manga langa ke le o po keki me nge o la mak ya ke fa ya ko pau al me manga o ka manga nga ali kupe se upu me ka policies u pe me ka foile le kula fongo po a uma me le ai el por kikinga me ka komis ne ai am skula fongo me pau al me ka manga nga wa kupe ale ai ya ko fa we fa se kulo le ko fa so fu wa lu e suele po fa sa o lo ilalo mele o anga ia ya la nai te tau ona tātou tilo ia pe ona batu anga ile lua se la wafelia ya lea o fa tau nu ai le lei pe anga se I maea uma le nei tau sanga ko e va ai anga se kilo ia vai nge ai pasa kupe ia fo ia nisi mai ki maka le upenga matoe a fua le tātou taia ma ai mo lumna ke ka ko ai la ai au ngelanga kingo mai e ke foi pe kingo mai lo wale le fa pe ia me anga mako fai ko o le me fo nga le nga mako lo ai wa o le ama ko ke lo uma me ia le nga fai ai se la ai e vai ko ala wo makwa le mai a masau me uma le wai a le la wai una ia ya la que fai kwai le proclamine le se fonga o tai au fo ya mai se fo I o le tauta ya au nanga tutem faiva ya ina I o to sila fiai ya le tu langa pe ona ya le ya tato fa moe ya le melia ya la tatu le tasio tato pese ya blue paiu ya mai le samosista
Ia, o nā watu le sa mātou tala ngā e le tamaitai pālimia, ia o nā watu ai lole vi i o le afionga tamaitai pālimia. Ia o na mātou whātou whālea, o na leo tūlata fole teim, ia o whāsou solo. Ia, ale pese lea, ia e tauna mai le Samoa Sister, ia e au no tō whaafonga mai ai. Si whonga tai au fō, Radio Samoa, mai Long Beach, California. Ia, i lana au nanga, Sanyo so lonesome all of the time since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. I'm gonna see my baby again. I'm gonna be with some of my friends. Maybe I'll feel better again on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Oh, that boy of mine by my side, the silver moon and the evening tide. Oh, some sweet day I'm gonna take away this hurt inside. Oh, I'll never be blue, my dreams come true on Blue Ia, si whonga nā o nisi fwoi o tamaitai wa lauloa i le Blue Bayou, Samoa Sisters,
ia nawa tau wasai atuai al nei taimi wa tūlata ai foi ona whaaiwina le tātou maftanga le nei tūla le fiafi. Ai ona o lea lava o lo tātou iai fite nga ina o nei manatu o lo au mai. O le tau maua pe o le wha pe o le au tau iai ni fiso ta inga al whainga malo fou taluai ono saunuanga fo ia le tū lea le tū fo i whau whai ia ma la tō fo i wha pe o tau iai se ma le malo fou ma saina. Ia ai pe e tasi ale mea na ta whaalongo le amatanga na o le tālasanga lean saunua ai ia le awhionga te mai tai palmia le tau tilo ono le fo mai fo lea le pata o tolia ngasi e ua maliu ai o lai tau tilo iai le ai se wha apea o to iai se fiso ta inga malo tātou masaina ai a wha apea o iai la se tūlanga lea ia a whai o le tūlanga lea o leo o to e sila iai le malo e tau ia mantua le pe an whai at ne ai e lava si o tātou atunu le tō wha mal wha au tautang le tamau a inga le na ne tātou se tia la le tai malu e pe ona iai le mele na te atu e whai ngā malo le te atu nei ne ai aua tātou wa ai lava le pe o le wa mai wa lea lava wa angia lava e le wha pe fo i o tātou na whai ni tala po le fo i tu le ai o ngā lava o lo ilunga tu penga te whai lang le mea nā lo iai mai tonu i nisi o a fo i vanga le CCP ia mai se fo CCC le wa mai ai ia tua inga ia saina ia ma motu o Pasifika ma tele o motu ia o umona pa matu nisi o me tutongi ia me ia le na ave sen le wa mai e saina ma na ave motu le wa ave si motu isi motu la i o Pasifika ai mela na le la ke tatu ele yo ola wa le pe ona maua o leana saunua i ai le awhionga mai tai palmia le amatanga le ai se waf le tu e whaaua o leo saunua fo inisi o minsta fo i o lātou o lo i ai le vaia le ai o leo pai mai whaatu sang se tulou o lau kau whangu ai vi o le vaanga lea le ai siu i o longo minga la e le ai la a wane mai ai le pola le motu i tua le tau au mai ai a wal whai ngā pālota le iluma nei tātou titilo iai langa tau tia le mele pe ona o whai atu kominisi ma le o langa le iai nei ele mana o tamana i se ele manga o ia kominisi i le mea kau ole tulafono paual me manga o ai ngā kupe ma mea inga ia lako umia laulang ai le mwhainga lako mang malo laulang ianga o le tua na te au maia ia le mana e whātua i mea nā lai fo ina whewhi Amerika langa lailo leia saina ele au ala to ya Amerika o le tunu nei e lilo umai ele langa whaamanianga ia mai le tua ya Amerika ona le tutu malona nu Israel Melna le to tele fa pe ko kelo ngaka ia le popoko le ia ngi kon Amerika kaka mai Israel fa manianga na pe fo la sho tato watunu nga ka ko fa le fa ngo mau fa pe o lai ele ngoi ko kon Israel samo i se ka ngai lai de ke le sho ia fa manianga ia le tu ai pe o na watu se fa mtalanga nete awone ne yo tato faseina le saunanga le wa mai tai o le ai ele se so tainga awa nanga ye melanga fai le fionga le afo tai o le tu ya msalo ko kikingei mapunga le alava lo mato ta ki mau pe ya ngo le wa mai news le fo lo fai mai ele foi ai ele tu le fa pe fai la to ni saunanga me walu ni fanu saina walu ni le yo le anga nginga mai le tele fa salunga ilunga penga ilunga po kalame te mai CCP ma mai CCA le fa manino mai la tau mai fo la lengo samo le fo la be ai ta to ili la lo CCP a ola ka ko lunga kamale ya mo ka ko komingisi lo ni CCC
ia al mel na le ala i ona tātou vai ia ma tātou tilo mau ia ioi wanga le mele le wa tangia mai ni o tele ia me ia le lo tau mai ia ioi mai lo latu fa sai le me tua inga ma latu ai le lifa lo latu au mai o mea o lai loa o mea na latu faia le ala o koe o kia ia pe ia le upu foi fai le kala fua ngama ioi o le la au an kau ai ia le au ioi o le la au anga ka malo ia le au koe kau ai ia le ngai le fainga se kala kus ioi o le la au nga fafau ngama ia le la ioi o le pulpul kuku le nga fai le sei tulo lau sunga kui lai pasai le ala koe vai le ala koe fa sanga ku mange ia oi le la wa makanga ka kal le mu mai yoi wa e to sa no mai e maka pe ka ke la wala ai ke le ale pomu ngai ka fa pa yoi ai lim pai lang koe pa yoi lang le uma sa ngoi le fiona ka mai ka ipalmbia koi kikia ka ko kwai yoi a le ala le sa ndanga le fiona ka mai ka ipalmbia ai mo le lumana o ai o sio tato watinu yoi ele fa pela o kilo pe mai sa una mai kai palmia e fa ka ke pe le ai na la vo lo to fa sai melnga al mele sa e ka ko o ele ai la aleluia me ai fafo pe ang o fa pe ya e sei tu lo fo fa le ngale ka unye o le ine na yoi nga el wa ko kong fia fa hem peka lua kol fa mai malawi puingu out yoi me nga len ka uli el fale in and out ya pe le me na wala i ona watu se tu alal ina ia mauseli na pe le tele nei fa me o lo tupu mai yoi matua ina pe yoi ma mai o la to pina ngalo fa se ai fa nga palo tale la lumana nei ya o ina la fifilinga na yoi la le tulanga o yai le to fa i tu malo ye fitu ia le fo kwa pe mai o ku malo ia le fa mo o nga fai se sila yai se sila ia o le ku malo ia kelo ku malo ia bo o ku malo ale mai le ma ka i e so anya fo i tu malo ia o le yengi la ko sui a o manga o la ko fai ia fai ai fili po ai se kai se ia mo oi se o fa se o mo kwa se akako ia kai pe el kala foi le pe fe me ka mai ia ka ko se ia fa penga oi ai aua ni ai wanga mantua le ai o le o tato ai tele o me io o tu lai mai le ala o pe o to e tau fasa le vale ha ia le ape unga ko lo se tasio por kalame al nei letio si fo fonga al tae fo vedio Samoa fai maia e fasale vale ai tau nu ne ele fai ale ka ungul fasale al vale langa leo a mata nga nginga mai lunga le me sa uma le me yoi me fo yoi o me na tup yoi o me kang yoi me lau koe eli mai lunga tele ia a le alavo lo alo al sa yoi ele o fo ia le alavo lo alo a ele sa ole tenga malo ele o fa pe ya le sa auto vai e monia le wo anga itua ai i tu malo e savalia ele fainga malo ai le o fa pe o anga o se fast la wo le malo wo to ave ai le fa tai tu malo ia ma koe avaku ia po angi si me koe au mai e koe lango ai si me wale akinga elu ia ai le fa pe o le wa mai ia pe o le o maua foi pe ona fai mai le tu foi ia o la ko ele ai le manga o a o manga o mai ku malo e waku o ngai waku e fai ia se la ko fetuna inga ma ia al waku la fesil ia la ku fesilia la ku e fesilia ku ia pia ai kali mai i se ngu o savo io se kulo io
la kui fasili I kali e la kuanga I po le kusai ia kali mai o se kali mai sifo io ia me la na pe ona tau watu ia se tu lalo ne tem ne ai o me umai ma ta upu ia wa lo la nga pe malanga pe ia male lawa tu ia tu pe ma watu foi se tu lalo ile tato ile fainga palo tala titia o le anga mau el kele o e o maliliu le wo ye fa ma nga le saulunga tu pe ka failang we o maliu ala ia lu le lola ia o ke o fosol ale wo mo fainga palo ka kele yoi po le ala le menga le mauai ia a le la o le tau tilo le ko kele ma tau wa ia tu soli ia ele anga le ai o le ai tata mai peila le upu folia ia le talonga le tato le man ia le ai o le wa tata mai matangi le io le wo mai si ui ia atonu le nda o le mai ele talia le tua falia e kali lo le kui ne ai la ele ko o le au o le vai mamao atu matou nei nei o le talia le tuona mai la amtanga e o ai fo la al palo kale kai kofi nei nyanga lenga chisila longa fiku le palmia le to fi alt mai tai palmia ai fiku foi ku malo ia le wa ave e o fai ai vai le ka o fiku le al mu me fiku le ka o ka ko al mu me lakinga ia ele fa pe bal pe iba pe onga ai le kualalo akwale ale fasale vale ka le aolo o kukusa lufu lima malkasi ya na la le wa watuia si manatu netula ya pe ono tu silafia ya ai mantua foi le ai inga foi so tatu watunu fai mai Richard Paka ya sinaia ioi pe ya le tamal na ia esa langi ai ia le tato ia le tau maftanga noi tasi o fatunga tuai lea la taatu le peselea ia ona watu ai lole se matu tala muli le maitai palmia ia mafai watu ai loasa matu famtalanga nei tula Richard Paka malan PCP ona iai ina ia mawai pele le tofi malie fa taiatu foi le au lango mai mai ia le na ele ia se me pio le aso to le fia mai ata to fai me fia a to falongo mai foi la o le aso tu la lo a mai sa to fa va ci con al taia po Radio Samoa mai Long Beach California nei tau tua au nanga tau tai ai au nanga student favor sina ia mai ya Richard Paka le saolo tonga po vero ai le o langa sa mu suai wa o mai ai po le a ele ma fu anga wata le so fuanga le atunu lo tangi mai ala tai usio tamalo chalingai fear follow so si ufofonga say ma puai lo vai alawa ete fateme teme va ai mama le lau tele olo o tau fatso alota la ele Sil tau fear some more au tau mafane iso ola wala wilo waso ale la lo la nia to
si fa I leve to ai le moa Ma le miti le patua moa Ma sina ia I teu teu Le mea atoa Wa mava tu le tau ma fainga pela ea e lava singanu le filinga ma le alfa ia samoa ne I polonga va alo fa vai o le suafa oh yeah Samoa oh tamafa nei sonoa oh la ei wala wilo so ai le la ni ato oh ako si fa I leve to ai le mo ma le miti le patua moa Masina ia I teu teua Le mea atoa Sina ia mai a Richard Paka ia wa fo ia tau maftanga pe ona ia aso ia a le mai tau at fo ia e le lavo o ia inisi fo o lo mai fo ia la to fo ia fasoa ia le ai o ale atau fai atu vatul tali le vai aso le nga le o uti tatou teim ia a le la se ia tatou ti peichanga ia ono to sila fia la ia le se senga mega democracy ia me se foi e pe ona mai Republican ia e pe ono le o lo mana ia le tatou fasoa I meia ia ona tatou lola ia le se senga pe ona ia wa ala ona fai mai ona o Amerika Samoa ma ele o ia langa o le lalo le tau pulenga Amerika le malo tele nei ia ai la watu pe leva ia so ia ana ia leva ia so pe tatou to e felua ia al nei tula ia la wa fionga tamai tai palimia la wa fionga Naomi fiame matafa ia ai mai se foi o la wa fionga le sui palimia fionga tuala Bonifacio
ia le mamalu lau fionga le taitaifon le sunga le lauli le male toa ia ma le mamalu le whainga malo o lo tu lai mai mista ma kapeneta ia e maise o le pale mene i le fo itu suatu sunga ia tu lai pasai lele ma la to fo i vaenga o le malo na ia ia e matou te tu alalo atu la wa fionga tamai tai palmia sila to o le tua ia e le mawhai o na alu ese ma le mea moni. Ioi, tātou te se loa. Ia, tālo whai. Ioi, le alawa wa tātou wa ai le se e mali o lo tō sa. Ia, o ina. Ioi. Pe tō te o lava po le ale tūlanga tō te sila fia. Ia le ngā wā, le sou, ia o ti munga mafa ai le mawhai au na tuua o tō e le tua. Ioi, leanga o le au o tō tau mawhai a wā Samoa malona atunu. Samoa lalo wau mo nei mātai au whanau ia. Ia ai maise lau o le tātou atunu. Ina ia o iai a lau tō le whaamanuanga le tua. Ioi. Mea lea ia tautua nā le tātou whainga malo o lea ua tūlai mai. Ia, au mai pia ia se tō whā e mawhai e ono tō sā ili. Mai ilo. Pau ala mātou tua lalo. Ma ai a kominisi. Ne alawa mātou te pisatu wai. E au ngā lawa le mātou tuituiat. Tuituiat. E ale upu e whai le motu lesa. Ya, tata longot pea mas fau. Ya, ya o le alawa o lo mātou tata longot pea ma fau tua kominisia ngā i ke iwa koe se tia. Ioi, wa uma fo i lava po keki wa kako wa ai ai. Ya, ne ai wo teimi o sola mo mvai. Le wa mai le tua malama. Ta pena i sa mua mua tai au. Mo le lumana. Ioi. Ia tātou wa aila mo tō sila iai. Whainga malo, na wa fionga mai tai palimia. Ia, tautua nā. Ia, tautua nā ma au tō. O a fwoi au tō whai unga. Tō te sila fia e ta tau. O ai fwoi e o lo tō wawai ai. Nei, e mai ale tua. Nau tō whai unga e whai ale mea mon. Whai. E wal whewhi. Ioi. A whai lawa tō te sila fia o le mea le ta tau o na o iai. Te tonu o vaenga o le malo. Patino. O wane tau fia. Ioi. Leanga o le mea le nā lewa tupu le vaenga le ina ua. Le whainga malo lewa tula lewa o te at. Nanga sai ai le mea fwoi le o le pule tu. Ioi. Al teimilal nei. Ia lea lau o tātou walo. Ia, e tutusa uma. Hawhitai le tō whai lau a fionga tamai tai palimia. Ona o lau taitain. Tō ato mātou pūlo i whafo nei. So se mea kolope nei lau langi o lo mātou no nofo ai. Mātou te wa ai pia. So su e ai le whamalama. Tilo atu e o tātou atunu. Tautua nā le whainga malo. Nei. Kominisia lea nei te o se tia ai. Nanga lea ua tele mei o wawa ai atu e laulang. Ia lau whaasanga tau mai ale. Ia sainga ia kako. Ia kako ula leanga i mangkua kako ule. E pe e whaifo le matala. Pe o Samoa. O le tasi lea o motu o Pasifika. O lea e whai lea mai o i mata o malu tele. Nanga o kako e ngoko i ela. Ioi. O kako ule ngā lenga sui fo me lengi. Ma lenga wa koe ke le o. Wal ke mi konga le ngoko ai loa. Ia ma a makaile lua afe lenga sui mai. Si sila la ta ua si o tātou. Me lea la ua fionga tumai tai palmia male malu. Ia la mātou lea tu alalo at. Tau tu anal tātou whainga malo. Ia no whangia lea. Tua ia le pese la lea. A fionga tumai tai palmia. Naomi. Fia me mata afa. Lea. Na tai natu mai si fonga tai au fo video Samoa
Pai lea mataiala o lenei tula le fia. Lana waunanga. Tau taiae. O nanga o tiuten whai. Usi maia lau whaafo. Ile tasiva di maiva. Ia o te tumasa mua mua. Na ave ai o mataafa. Pale mia. Sa pilipili ai le palota. Sa paalila nila o na whaia. E papalangi masui usuko na Samoa. Tau na whaila te te aenana. Ai ali ali la mamona pae pae ma. Wailoa umaele nei masa. Whaapele la malangi atoa. O ia o le tau maaina. Le tupu Samoa sa tau mana. A o le nei upailo. Lona tula. O kia mele pale mia koe mama. Ia Samoa mai ana. O lona mano matuto ata. Sile la la lawi. Na malanga tula na malanga. Ia ie tutama ita io pereta. Malona mailonga o le sipi. Ile la la lawi. Tau mawhaile te te aenana. Ai ali ali la malona pae pae ma. Wailoa umaele nei masa. Whaapele la lalangi atoa. O ia o le tau maaina. Le tupu Samoa sa tauana. A o le nei mo whailo. Lona tulaha. Ua me lua tasi le tausana. A solu se fulu whao me le masina. Na ave ai fia me na o ua pale mia. Ulua tamaita ia Samoa. Ua pilipili ia mapale mia. E ala mai i le pati o le Paspo Samoa. Alone la ia yo whaiva awa se manu ia mo Samoa. Ia manu whaai fo maila. O nei go ai kua tukuola. Sanga ia ne ai o le tai. Ia manu ia lo tula i wai. Whaatua tua i le atua Samoa. Ua tasi iai. Alone la ia yo whaiva awa se manu ia mo Samoa. Ia manu whaai fo maila. Nei go ai kua tukuola. Sanga ia ne ai o le tai. Ia manu ia lo tula i mai. Whaatua tua i le atua Samoa. Ua tasi iai. Whaatua tua i le atua Samoa. Ua tasi iai. Ya, Samoai ia o le nā ia le paiunga le mātou tau whai atu le nei tūla. Ia, wa fōi sa autou whaafunga mai. Ia la fōi sa mātou ngana e le tusa. A li fōi la autou whaafunga. Ia la fōi e nu le aina le anga e le atua toa. Ia i fōi le sasi taim. Ia i pei o na mātou iai. Ia ave ia lo leo. Mo le atuai le ngang whaaftai. Fionga le whaatonu. Ia sunga IT o lo iai nei le fionga ia tuila epa. Le sunga ia tuila epa. Whaaftai sua. Ia i maise fōi o lau o nanga nei tūla le whiawhitau la papa aftiti masina. Ia tātou tui whelua i le aso lulu lewa i aso. Ia a nei tūla, ia tai au. Ia la whapea o no tau whelua iai. Ia ma pasto ia sulvale. Ia wa fōi le whawawina peo le tautua. Le si ufufonga o le tai au fōu. Radio Samoa. Mai Long Beach e California. I lana tautai ai.
au nanga I tiute ma whaiva. Ia manuia tele lau whaasausau Samoa, manu tele ina le nei tu la le fiafi. Tō wha suifua. Thank you again, ladies and gentlemen. The Yandle girls and I are very, very proud indeed of our Samoan heritage. So we'd like now to do the Samoan farewell song. Away from the road and the hustle of man, there's an isle, a most beautiful land. There I have lived and loved for many years. Samoa, I say farewell, my heart full of tears. Farewell, Samoa, farewell, farewell, farewell to warm hands clasped with mine, to hearts that love, bright eyes that shine. Though many cares may life prepare, thy fair sweet face I'll never forget. Farewell, Samoa, farewell. Tofa Samoan, tofa, tofa, tato lululima, mafa tofa, etelpe itoloto, olo alofa, ifa amamai, onai pua puanga, elefa angaloina, olo suafa, tofa Samoa, tofa, tofa Samoa, tofa.